Gentis muito boa tarde, N sa ta ben diretamente pa es live li. N tene vídeo sobre ami N ka ta se fla-u se pidofolia ou violador di kriansas ou abusador di kriansas, porque na Cabo Verde ka ten lei di pidofolia. Nton, si abo bu ka ten lei di pidofolia, signifika ki Cabo Verde ka ten pidófilo. Ou e ten pidófilo ta ignoradu ou ka ten lei pa pidofolia. Tudu país du mundu ta kria lei pa pidofolia, lei di violadores, lei di abuzadores. Un pidófilo é ka un algen ki ta viola algen. Un pidófilo é ka un algen ki ta abuza di algen. E ta viola, e ta abuza, ma e ten ses alvu porque e ten prublema mental na undi ki se atakis é a menores di idadis, a kriansas. É keli ki ta signifika pidófilo. É un stadu di konportamentu di un ser umanu, tantu pode ser un mudjer, tantu pode ser un ómi. Si un mudjer ta anda ku mininu di 7, 8, 9, 10 anu, ku menor ki kel-la ki é se vísiu, el é un pidófilu. I ómi tanbê, si ta anda ku mininas di 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, ki é tudu menor, N ka sta fala-u nen di 4 ku 3, es é pidófilu. Agora N sa ta ben fala ku nhos sobri es live, nhos konpartilha, xa ben konpartilha N tene video pa mostra nhos ki Cabo Verde em pleno século 21 nunka no é tribunal papia di pidofolia. Porquê? Será ki Cabo Verde é xeiu di pidófilo? Nu ta ben odja nes live, nu ta konpartilha, nhos da nhos ideia, nhos skrebe, pamodi monti di mudjer ki sa grandi gosi li, bo ki sa ta odja live. Abo foi violada. Ami N foi violadu pa pa nha tia i tanbe pa nha algen ki ta kuidaba di mi na mininu. Ma é mudjer. Nha tia pô-m ten seksu ku el ami mininu. Nha tanbe algen ki ta kuidaba mi mininu pô-m ten seksu ku el. El go, el é sa ku se 17, 16, 17, 16 anu. Ami N staba ku nha 8, 9 anu. El pô-m ten seksu ku el. Ker dizer, é kantu mininu ki dja mexedu ku el na Kabu Verdi. Ki anos é nu sta tudu grandi. Nu tene un izénplu, ten ómi ki sta na govérnu ki ben studa na Praia, ba mora na kaza di ómi na Praia, ael mininu, el ten séksu ku minina déntu di kaza, ómi pô-l na rua, minina sta grávida i el ten fidju na Paiol. Nos tudu nu sabe kenha. N ka sen papia se nomi. Nton, pidofolia na Kabu Verdi é un storial o ka izisti. Nu en odja live, gente. Live é duru. Na kada kaza di un kabuverdianu, di famílias, bu pode inkontra un pidófilu, ou un abuzador di kriansa, ou un violador di kriansa. Gentis, na kada beku, na kada zona di Kabu Verdi, bu ta inkontra violadores di kriansas, ou pidófilu, ou abuzador di kriansas, porque kriansas é menores. Nton, katorzinha, tudu algen ki ta fala di katorzinha, abo é violador, ou bo é pidófilu, ou bo é abuzador. É kal des kategoria ki bu sta nel. Nton, nhos konpartilha, djentis, nu en kumesa live, ok? N ta poi live di na Fogo. Fogo sta na top di violadores, N ka se se pidófilu ou abuzador di kriansa. Mas Fogo ka sta na top. Nu ten ki dismistifika es asuntu li pa ningen di Fogo ka adimiti ki Fogo ten es prublema mas di ki tudu ilha. Nau! Fogo ka ten mas prublema ki tudu kes ilha. Kel prublema li sta na tudu ilha. Talvez na Fogo ta papiadu mas, ta levadu mas pa justisa, ta, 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 ta sklarisedu mas. Talvez é kel sklaresimentu ki na Fogo ta dadu, ki ta papiadu, ki tudu kumunidadi ta partisipa, algen ta leba ku traze, tribunal ta funsiona. Nton na Fogo sa ta odjadu ki Fogo é bandi pidófilu, Fogo é bandi, é, é bandi violador. Nau! Mentira! É Kabu Verdi interu. É na Mai, é na Brava, é na São Vicente, é na Santo Antão, é na São Nicolau, é na Santiago ki ten más di ki tudu, pamodi Santiago ten más di 300 mil populason. Nton, Santiago ten más di 300 mil populason, el é ki sta más violador di kriansa, el é ki sta más abuzador di kriansa, el é ki sta más pidófilu. É ka Fogo ki ten ménus di 30 mil populason. Kel-li ka ta kaba na kabésa di ningen. I São Vicente i Santu Anton, kes ilhas más populozu. Nton, djentis, nhos konpartilha es vídiu li, purki N sa ta ben traze nhos situason di un advogadu ki anda ku menor várias vezes i tanben 4 4 indivídu sta na kadia pamodi minina di 15 anu parse grávida, es tudu es es anda ku mininu i sta más 2 inda suspeitu ki sta fora pa ba pa kadia, ma tudu kel-li é na Fogu. Será ki Fogu é más sklaresidu di ki na otru ilhas? Nu ta odja es live li. Nhos konpartilha, djenti. Nhos konpartilha, nhos, nhos entra más. Nhos entra más. Pa tudu kabuverdianu entra, entra es live li. Tudu kabuverdianu pa entra es live li. Pa tudu kabuverdianu entra es live li. N ka ta dimiti, N ka ta dimiti pa fladu ki Fogu ten más pidófilu ô ten más violador ô ten más abuzador di kriansa. N ka ta dimiti. N ka ta dimiti. Fogu é más sklarisidu, na nha pontu di vista. Djenti, nhos konpartilha. Kabu Verdi é un só. Ami nhas djentis é di fogu, nha sangi ta kóre di fogu. Silva, Alves, Pina, Araújo. Ami é di fogu tanbê. N nase gó na Praia, má nha mai faze-m na Mai. Nha avô, nha avô é di fogu. Nha bizavô ki diga é di fogu. Nton ami é di fogu tanbê. N ka ta dimiti pa ningen ka ben fla ki fogu é pa é ilha ki ten más pidófilu na Kabu Verdi. É mintira. Son Visenti é gravi. Sa minininha na prostituison di 14, 15, 13 anu grávida. Agora ta da na rostu, ta parse. Djentis, kuza é gravi. N sa ta ben papia bonbas, ok? Nhos pripara li pamodi Kabu Verdi ka ten lei. Kabu Verdi lei, un algen ki viola kriansa ka ta speradu pa ba investigadu, no, el ta podu na kadia, ta investigadu. Si el e ka faze, el ta libertadu. Bu ka pode dexa un pidófilu ta spera 5 anu fora. Kantu mininu ki el ta anda ku el na 5 anu ô 4 anu pa spera un disizon? Na Merka bu ta viola un mininu ô bu ta fladu bu viola un mininu, primeru di tudu bu ta fitxadu. Bu ta apresentadu na tribunal. Komu ka ten prova, abo ten ki prova o kontráriu. Pamodi é ka bo. I tribunal ten ki prova tanbe, kel algen ki leba-u tanbe ten ki prova pamodi bu faze-l. Nton bu ta spera na kadia. Kabu Verdi é un paraízu pa pidófilu. Kabu Verdi é un país perfeitu pa un pidófilu mora. É gravi. Djentis, nhos konpartilha live. Nhos konpartilha live. Live di Voz di Povu sa ta faze povu odja kel ki nunka nhos mostradu. Nhos fitxa odju pa nhos ka odja, nhos odja, nhos obi voz di povu, nhos podu tistimunha. Kel dia, na es mumentu, nhos ba pa festa, nhos sta li ta sisti live. Kuidadu da da nhos, nhos fitxa odju pa nhos ka odja, nhos odja, nhos fitxa obidu pa nhos ka obi, nhos obi, nhos poi nhos tistimunha. Ora ki bu obi bu ka ta dizobi i ora ki bu odja bu ka ta dizodja. Nton live di voz di povu ta entrau na bu menti, e ta penetra purki bu ta inkontra bu pesoa. Verdadi é lus, konhisimentu é un puder spiritual. E ka ten donu, bo é livri pa bu liberta bu kabesa. Nton nes mumentu li é un vídiu spiritual liberta di asasinus ki tene nos povu na disgrasa. Liberta di inimigu ki sta distrui bu família, purki pidofulia i abuzadoris i violadoris di kriansas na Kabu Verdi, kabuverdianu ti na diáspura. Sta mininu ta violadu dentru di kaza, ta abuzadu dentru di kaza, na stranjeru. Kabuverdianu ten un storial di es situason di uza mininu. Nos tudu nu sabe. Ami N foi uzadu. Kal des di nhos li ki ka foi uzadu? Nhos, nhos da nhos opinion. Nhos xinti livri, gentis. Nhos xinti livri pamodi live é karagadu. Live é karagadu. Nu ten prizidenti, nu ten prizidentis ki anda ku kriansa. Nu tevi prizidentis ki anda ku kriansa. Prizidentis ki anda ku kriansa. Prizidentis di kanbra, prizidentis di, di prizidentis, N ka sabe N papia profundamenti, ki anda ku kriansa. Nu ten veriadoris ki anda ku kriansa, nu ten diputadus ki anda ku kriansa. Talvez ti prizidentis di asenbleia tanbe, talvez. Ti prizidenti da repúblika, talvez. Pa es ka ben konfundi kabesa. Gentis, nu tene tanbe, N konxe adivogadu ki anda ku kriansas. ki sta na kadia, ki é mandadu kadia oji. É, é, é ka so kel advogadu la, nau. Nu tene juiz. Djentis, nu tene un país pulísia. N sa ta fala nhos di kes gravi. Pulísia ki ta prende-u pa leba-u tribunal ta anda ku kriansa. Djentis, ka nhos ten medu di nha live. Medu é inperfeison. N sa ta ben poi kel live di na Fogo ki un advogadu, advogadu li goi meste pega Nartusísio ma ke txoma na se nomi, se nomi é skizitu. N ta pol. Nhos txoma Rubertu, es traga Rubertu se se dukumentus, se prusesu pa eransa di Rubertu. Xa-m txoma Rubertu propi, xa-m txoma Rubertu pa Rubertu da algun opinion sobri Nartusísio mo kel omi li txoma. Djentis ka nhos leva mal, live li é bomba. Xa-m tega so nomi di Rubertu, talvez e ta sta atentu na live. Kenha ki konxe Rubertu, nhos sabe ki Rubertu, nos Rubertu ki ta faze live tudu dia, dja-m poi se nomi pamo N kre pa el entra na live porque el ki konxe kel N ka se si é violador ou abusador ou pidófilo. Kel omi li é advogadu. Agora kual é sistema di un advogadu? Un advogadu é pa proteje lei. Un advogadu é pa difendeu. Agora, djentis, nu sta na mau kaminhu. Kabu Verdi ka ten lei di pidófilo. Pidófilo ta fladu violador di kriansa. Abo violador di kriansa é ka pidófilo. Pidófilo é para além di violador di kriansa. Pidófilo é un algen ki ten un jinétika, un manera di pensa, jinétika spiritual. Se manera di pensa, e ta odja un minininha, un mudjer, e ta odja un rapazinhu, un omi, e ta odja kel vajina pikinoti di mininu na se kabesa ta ntrioriza-l ki e sta ku un algen adultu, pamodi kel-la ki é se produtu ki e ta skodje. É ma un diabétiku ka ta kume asukra. Un pidófilu é un algen ki ka ta anda ku. E ten tendénsia pa kriansa. É di, é un duénsa. Na Kabu Verdi, kel duénsa li ka izisti. Ô izisti buréza. Ka ten lei, ka ten tratamentu. Ka ten tratamentu pa pidófilu na Kabu Verdi. Ki país ki ta dizenvolve si? Nhos responde-m. Má xa ben poi kel live pa nu bai más fundu, djentis. Nu ben odja filmi. Oji kel é nha sugundu live, xa N odja. Kel é nha sugundu live oji. Condenado a 8 anos de prisão efetiva Para, N por pol abuso. Dinis. Bem-vindos ao Jornal da Tarde. Na Ilha do Fogo, um advogado foi condenado a 8 anos de prisão efetiva por abuso sexual de menor de 13 anos, um crime que ocorreu no ano de 2020. A notícia avançada pela Inforpress dá conta que o Tribunal da Comarca de São Filipe considerou provados os crimes, cuja moldura penal poderia chegar a seis anos por crime, mas aplicou uma pena única superior devido à gravidade dos atos e à condição do arguido como profissional do direito. De acordo com a decisão judicial, o advogado manteve relações sexuais com a vítima na residência dele e no carro em várias ocasiões e, apesar da repetição dos atos, o juiz entendeu que não se tratava de um crime continuado. Ainda segundo a agência Inforpress, o magistrado destacou que, na qualidade de advogado, o arguido tinha e tem plena consciência das consequências de seus atos, agravando sua responsabilidade penal. A defesa tem um prazo de 10 dias para recorrer da sentença junto ao Tribunal da Relação de Sotavento. A leitura da sentença aconteceu na tarde desta terça-feira, 17 de junho, no Tribunal da Comarca de São Filipe. A mesma agência dá conta que nos mosteiros, quatro homens com idades entre 20 Nhos para di kel-la, kel-la é otu parti di live. Poderia chegar a seis anos por crime, mas. Bem-vindos ao Jornal da Tarde. Na Ilha do N Fogo, kre um poi kel advogado fotu foi di sel. condenado a oito anos de prisão N kre poi kel efetiva fotu pa nu por pa nu abuso faze live ku sexual se de menor fotu. de 13 anos, um crime que ocorreu no ano de 2020. A notícia avança. Kel-li ki é kel ómi advogadu ki kondenadu axu eu 17 anu di kadia, axu eu, é 17 anu di kadia, ma nu ta ka konfirma-l dispôs, pa nu ta torna ripiti kel parti li. E Notisíziu ô mo ke txoma, N ka sabe se nomi dretu, e ke tive prubléma ku Robertu, ke straga Robertu tudu se prusésu na bens di txon di eransas di Robertu, ki é un imigranti diportadu pa Kabu Verdi. Na undi ki e entra na droga, na álcool, pamodi tinha prublémas, mas e konsigi salva se vida pa el vende se produtu, pa el sobrivive y e ta exiji gósi dja el ten xis anu linpu, sen y sen ninhun ifeitu di droga, sen álcool, sen nada, el ta djobe vida, el sa ta kóre tras di se eransa y es ómi li ki foi konsideradu un abuzador di kriansa, Kel kazu li é desdi 2020. Agora, u ki N ka ta ntende, un algen akuzadu desdi 2020, xa N poi se fotu li, di 2020, e mantém komu advogadu duranti 5 anu dispos di el e deta ku mudjer, ku mudjer nau, ku kriansa. Agora, komu é pusível na un país, un advogadu na 2020 ta deta ku kriansa, sugundu informason e deta kel na se kaza, e deta kel na karu, e deta kel ta kre ti na mar, ti na skina, na tudu lugar i tudu mundu sabe i tudu mundu odja i varias vezes i el é advogadu. Li sin N ta faze nhos un pergunta, el é pidófilu ô el é ka pidófilu? El é violador di kriansa ô é ka violador di kriansa? Ô é abuzador di kriansa ô é ka abuzador di kriansa? Na Kabu Verdi ka ten lei sobri pidofolia. Nu ten un prubléma gravizísimu na nos sosiedadi, ki é ómens grandi ta djobe até sai kontu nobu di katorzinha. Nu ta lenbra di imigranti Ke kazu di kel doidu ki nu ten ki ba anda ku minininha, es fla ma maior di idadi 16 anu, nu ka sabi se 16 ou 17, e ti e ba fazedu interogason, kaba na poku dia e fuji, e fuji no, e sai di Kabu Verdi faxi pamodi e tinha ki saiba, pamodi se ka kudadu pai di minina sta tras del pa pol na prizon, i dispos monti imigranti ta ba Kabu Verdi. Kel-li é gravzísimu. Bo ki sa ta odja live, fla-m kantu mininha di 14, di 15 anu, 16 anu ku deta kel. Bo ki sa ta odja live. Bo ki sta li ta odja live. Na Mérka, bu ka ta deta ku 15, ku 14, ku 15, ku 16 anu, i nen 17 anu, i nen 18 anu bu ka ta mexe nel. Pamodi? Pamodi u sabe ki li na Mérka, si bu deta ku mininu di 14, 15, 16, 17 anu, N ka sta fla-u más pikinoti, N sta fla-u di kes 14, 15, 16, 17 anu, pamodi tene mama trinkadu na petu, kadera gros. Si bu deta ku minininha di kela, akredita, pamodi bu nomi é gradi. Ka ten komu. I na Kabu Verdi, kel notisíziu, ô mo ke txoma, E deta ku minina na 2020. E deta ku minina la, e da minina más di, más di 20 pó. Nhos ta kizê ki é pó, ka? E xobra minina pó, minina menor duranti tudu kes ténpu ki e sa ta detaba ku minina. Na 2020, ben, e ben pegadu pa el dadu senténsa. Na 2025, 5 anu, mos, Kabu Verdi di sodadi. Kel-li ki é tribunal propi. Agora, gente, dispôs di 5 anu, kantu mininu ke baza pó duranti kel 5 anu li? Kel-li é un pergunta ki N ta dexa skritu. Sen ser kel mininu. I dispôs, e izerse funson di advogadu ta baza mininu pó. Kel-li ki é país própi. Kabu Verdi, Kabu Verdi é un país ki pa pidófilus ba sukundi la Kabu Verdi. N ten serteza tanbe na Mai tinha un sinhor ki txoma Luís, ki é fransês. E fazê un otel la na Boka Mor. Kel otel, ningen ka ta odjaba klienti nel. E di vez en kuandu tinha uns dos klienti. I kel otel éra un lugar di pidofolia i turismu di pidófilu ta jeri monti dinheru. Luís sta na kadia na São Martinho, dispôs Luís dizaparese, fladu e ba pa Senegal. Pidofolia na Kabu Verdi sta dentu di kaza di kriansa. Pidofolia na Kabu Verdi sta na tiu. na irmon, na subrinhus, na vizinhus, na kumunidadi, djuntu ku bus fidju na volta di bu kaza. Pidofolia na Kabu Verdi sta a voltas di skola. Kes minininhas, 14, 13, 14, 15 anu ta ba skola, bu ta odja homens. N ba pasa féria na Kabu Verdi, ami na un bar ta bebe nha serveja, sabi, ku nhas amigus. Pasa un minininha, minina go, minina sa se gros, ma é minininha, é mininu. Mini, mos fla-s, poxa, Alex, oi kel minina, mama trinkadu na petu. N fla-l si, mo, bo kel é mininu, me. Ami ku nha mentalidadi ki N ten, pa alén ki ami N tinha nha dudisu, ma ami na Merka N prende un kuza. Na Merka bu ka pode anda ku mininu. Ami nha odju ka ta sta na mininu. Pa más gros, pa más e ten kuza diferenti fetu. Pa mi N ta trabadja na universidadi. Nhos sabe, mininus di 15, é mininus 16, 17, 18, 19 anu, é minininhas ki ta ba jináziu. É pikenas di di disportu, é pikenas ta bisti kes mats, pamodi es é mininu. Na ses mentalidadi, mi N ta lenbra kantu tinha kel idadi la, ka? Nton li, kes minininha na universidadi ka ten mamá, ka ten papá, sta mora na universidadi, é 30 mil studanti. Bu ta obi mininas ta konpiti kal di es ten más pa frenti, kal di es ten más perna, kal di es ten más kadera, pamodi es ta bisti koiza ki ta strilha propi, kuza strilhadu. Otu ta bai bistidu, bu ta el kalsinha na rua. Ma el sta studa na universidadi, ma é mininu, el sta ta tenta odja se txoma atenson. Ami N ta trabadja na kel universidadi. Tudu mininu ki N odja, N ta odja komu un kabuverdianu, ma N ta odja komu un merkanu tanbe. N ta fla, Uau, kel la é mininu memu. N ta fla, Kes é so mininu, sela, kel la tudu pode ser nha fidju. Nton, nhos imajina igual, na Kabu Verdi, minininhas go di 13 i 14 anu ta ba skola, gaju fla-m si, Alex, oia kel mininu. N fla si, Ma bo kel la go, mo, N fla, bo, mo, bo kel la é mininu, mo, kel la sa studa na liseu, é mininu. El fla, Mos, kel la, kel la dja é rinkadu 3. Kel la dja é rinkadu 3. Odja menti di algen i tudu algen na mesa ta fla, Alexa, bo sta da pa dodu kuzê? Kel-li sta tudu rinkadu, kel-li sta tudu sabodjadu. Ker dizer, nu tene un populason konsienti di anda ku mininus é normal. N ten tiu ki fla el é so katorzinha, el go dja el raforma. Na stranjeru. El é foi ta kume so katorzinha. Un pidófilu e ka sabe si é pidófilu, é duenti. Kantu e fla-m kel-la, N fla, Uaa, nu tene prubléma na família. Na kada 20 kriansa, un kriansa é abuzadu pa algen grandi. Óra ki bu ta abuza na un kriansa, Pidofilia é ka só ten sexo, é li ki sta problema. Kabuverdianu precisa di conhecimento, di sabedoria. Pa N faze es live li, N tive ki para pa N analiza, pa N studa es live li pa N ben papia. Un pidófilu é un algen, nhos obi ben, é un algen ki ka só ta ten sexo. Un pidófilu ta satisfaze pa el paga un minininha só pa kóre mô na mama. Sen e penetra. So pa el kore dedu. So pa el siridja-l. Na Kabu Kabu Verdi nhos ta odja txeu omi, mininu ta bai, es ta poi mininu xintadu riba di regas, ka? Evidenti. Abo pamodi ki un omi ta poi un minininha di 13, 14 anu ki kumesa na ngrosa riba di regas, na undi ki se instrumentu sta? É la ki el ta poi mininu xintadu? Ta pega mininu mal pegadu. Ka, pidofilia é un prubléma a sériu, é mental, é un duénsa. Kabu Verdi tene prubléma gravi ki sta ignoradu, pamodi kabuverdianu kabuverdianu ta pensa ki nos é super-ómi, pamodi justisa ka ta funsiona, nu ka ten infrastrutura, nu ka ten sistéma pa kapta i kes pidófilus ki nu ten, pamodi nu tene pidófilu lansa eli na kada rua. Bu ta atxa 5, 10 ô más pidófilu ta mora na kazas di algen. Nhos tene sentidu kuzê ki N fala ku nhos? Na kada kaza di un kabuverdianu bu ta inkontra un pidófilu. Pamodi abo xintadu na bar ku nha amigu, el sta mostra-m minininha di 13, 14 anu. I tudu kes minis xintadu a volta di mi ta bebe, ta fla, Alexa, bo kel-li dja sta rebentadu. Tudu algen ta difende-l, ami N ta difende mininu, es es sta ta fla-m pamodi mi, mi N ka ta ntende, mi N ka ta sta na Kabu Verdi, N ka konxe. Pamodi, si ke, nhos obi li, si ke un minininha di 14 anu, un algen dja deta kel, dja rebenta-l se 3. Si abo bu bai tras di kel algen, dispos di un mes o dos mes, bu a deta kel, bu sta kumete krimi. É ka pamodi el ka tene 3, pamodi un algen viola-l primeru. Ki abo bu ten ki bai pamodi el sta tudu rebentadu. Pamodi un omi dja deta ku un mininu, abo tanbe bu ten direitu a deta ku kel mininu. Pamodi e normal pamodi kel minina dja deta ku un, dja deta ku dos, dja deta ku kuatu, dja deta ku sinku. I un minina di 14 anu, 15 anu na Kabu Verdi ta deta. Ami N konxe prufesor, djentis koizas e gravi. Ami na skola ku 15, 16 anu, ku nha kolega di skola, ku ki, no, mi ku 14 anu, 13, 14 anu, 15, 16 anu, N sa ta mostrau duranti tudu kel fazi, ka? Ami ku 13, 14 anu na liseu, na siklu, na siklu preparatóriu, tinha un minina ki ta xintaba na ladu di mi, N ka ta fla se nomi. Se namoradu éra prufesor ki ta da-nu aula. I na intervalu, el ta xintaba, el ta fika djuntu ku prufesor, ta namora. Na li, na siklu, ta kume pon ku dosi, ta bebe sumu i prufesor éra nha grandi amigu. Pô, mi éra mininu tanbê, bu sa ntende? El ta manipulá nos tudu. Nu ta protejeba kel minina, pô kel minina éra un minina grós, ta deta ku se prufesor. I na fin, futuramenti, es ben ten un fidju ki es ka sa moraba djuntu ku es. El ten fidju ku minina na skóla. Kantu prufesor na Kabu Verdi ki tene fidju ku studanti? Nhos, nhos fla li, ami N konxe monti. Na mai, nu ten disgrasiadus prufesores ki gosi li dja tomadu mas kuidadu, ma mi N konxe prufesor ki viola mininu i kaba podu ta anda ku minor i kaba podu, nhos obi, kai ten tronku di kuza, N ka meste nen papia nhos kuza mas fundu, i kaba e ta reprezenta na na asenbleia munisipal di mai. Vereador! Nu ta atxa na Asenbleia Nasional ke Medina ku prublema purke e abuza di kriansa, e deta ku kriansa. Ki sai na tilivizon, sai na jornal, sai na tudu pájina. E kontuina diputadu. Nu tene kel dotu, kel advogadu li ki deta ku kriansa na 2020, nhos oi, na 2020, e spera julgamentu duranti 5 anu fora di kadia, fora, e livri moda bo, ta trabadja komu advogadu, ta viaja pa ilhas, ta ba festa, ta paródia, ta faze tudu. Nhos imajina kantu mininu ke deta kel dispôs di ke ba, ke ben dadu sentensa so onti. 5 anu. Nu tene prublema gravizísimu na nos sosiedadi. Nu tene pai ki deta ku mininu, ingravida mininu. N tive kulega di infansia ki se irma é se mai. Se irma é se mai, mai di se irma é se, é se avó. Mai, não, se irma é se mai, mai, mai di se mai, não, para, é modi? Se irma é se mai, mai di se mai é, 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 a el, não, kili nem ka se mo ki N ta fla-u, kili nem, N sa ta tenta studa pa un é mo ki N ta klasifika kili. A el é irma i mai di nha amigu. Siginifika ki pai di se mai é pai di sel, ma mai a el é ka avó, é, pai é se avó, pai, pai é se pai. Pai, avó di se mai é se pai, avó di se mai, Não, pai di se mai é se avó, pai di se mai é pai del, ma el ku minina a es é, é mai i é irmá. Kel-li ka ta da nen pa intende, N spera ki nhos intende. Nton nu ten es prubléma li na nos sosiedadi. Na Son Visenti, minininhas 13, 14, 15, 16, 17 anu, tudu na ta entra na prostituison i droga i álkol. I é normal. Minininhas na paródia ti manxi. Minininhas ta anda ta pidi dinheru pa pode ten seksu, pa pode kunpra pedra. Djentis, gosi di gravidadi pior. Nton bu tene menor ta konsumi pedra. Si menor sa konsumi pedra, el ta bende se pa baxu pa el pode konsumi. Nton nu tene pidofolia spadjadu pa tudu lugar. Na Sal, barku ta panha menor na Palmeira, iatis ta panha menor na Palmeira, ta ba meiu mar kel ta ten un dia na meiu mar ta torna traze kes menor pa Palmeira, ki dadu na tilivizon di Kabu Verdi. Kenha ki ba kadia? Ninhun turista ka ba kadia. Ker dizer, nu tene turistas na Sal ki staba, N ka se gosi mo ki fika, ke donus di iatis ta poi turistas ki ta ben spesifikamenti pa pidofilia, purki sen ses pájina, sen ses kontaktu, é ka di prostituison. Ten kel di prostituison, ten kel di pidofilia. Prostituison é pa adultu, pidofilia é un prostituison ma di menor. Nton kel kes iati é so pa pega menores ku algen identifikadu nas nas Palmeira, ta organiza kes menores, ta sta na kais, es ta poi na boti, ta ba pa iati, ta to na iati ki di ta entra na iati, ta kanba mar, dispôs di un dia, dos dia ta ben, y óra ki ta ben, ta ben ku bolsu di dinheru pa família pode kume na Kabu Verdi, pa na Sal, na Palmeira. Y dadu na tilivizon di Kabu Verdi. Pidofilia é un rialidadi. Nu tene algen na igreja ta kume minininhas. Nu tene padri ki diskaza nha primu di se mudjer y kaba kume fidju di se mudjer, ki é minor. I kaba inbarka traze mudjer ku fidju djuntu ku el. Gentis, pidofilia na nos komunidadi e izisti, e rial. E un faktus ki ka ta papiadu. Omen kriolu ta odja un minininha di 13, 14, 15 anu basta kadera ngosa, mama sai, perna dja kria, omen kriolu ta pirdi travon. Pior inda é ka kes rapa, é ka kes homens di 20, 25 anu ki di kel-la, não, sa kes homens di 40, 50 anu pa riba. Kuantu más bedju es é, más katorzinha es krê. Propriamenti Fil Dji foi ka ta ranja ku mudjer di se idadi, 56 anu, gosi el ten 57 ou 58, pamodi el bedja el ka krê, krê sô nova. Pidofilia na nos sosiedadi. É aseite. Nu tene monti pidófilu. Nu tene pidófilu na tilivizon, nu tene pidófilu na rádiu, nu tene pidófilu na pulísia, nu tene pidófilu na ospital, nu tene pidófilu pesoa, nu tene pidófilu na guvernu, nu tene pidófilu na asenbleia, nu tene pidófilu na tudu setor dentu di Kabu Verdi. Gentis, é un duénsa. É un duénsa mental. É ka, é ka móda, pur izenplu, kánser. Kánser ta mata-u. Bu ta ba fizio i kimi, kimi, quimioterapia, bu ta ba faze várius tratamentu. Agora, kual é tratamentu di pidófilus na Kabu Verdi? Nu tene doutor pidófilu, nu tene sosiólogu pidófilu, nu tene algens ki sta na ária ki é di tratamentu pidófilu. Nu tene prublema gravi. Ma u ki é inkrível é ki kuandu bu ten un país karagadu di pidófilu, Pidofulia ta torna normal po ka ten lei da pidofulia. Ka ten lei. Kabuverdianu ka é ka pidófilu, pamodi lei ka ten. Abo bu ka ta kumete un krimi di pidofulia si ka kriadu lei na konstituison pa metedu na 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 pa lebadu pa parlamentu pa aprovadu, dispos pa ser promu promu promulgadu pa pa prizidenti i dispos metedu na BO. Abo bu ka ta kumete un krimi di pidofulia si ka izisti pidofulia na konstituison. Si ka izisti lei ki ta prova pa julgau komu un pidófilu. Nton es ta meteu na violador di kriansas, abuzador di direitus di kriansa. Pidofulia i abuzador di direitus di kriansa é dos kuza diferenti. Un abuzador di kriansa E pode ka ser pidófilu. Un algen ki viola un mininu, e pode ka ser pidófilu, pamodi e faze-l un bês kontise un koza, e viola un mininu. Má el é ka pidófilu. Un pidófilu é un algen ki é projetadu pa kel-la. E ta deta ku un mininu, e ta odja otu mininu, el ta kria lans, e ta dizenvolve amizadi ku família, e ta aprosima di kel kriansa, e ta studa lokalizason di kel kriansa, movimentason di kel kriansa, kuzê ki kel kriansa gosta, mó ki el ta aprosima del, mó ki el ta toka na el, purke ami ka ten dia pa N bai da un kriansa pa N ba toka na biku di mama di un mininu. E ka ta pasa-m pa kabesa ma e ka sta li. Kel pidófilu, el kel-la ki é se kalku. El ta toka na biku mama, el ta toka-l na kadera, sen mininu persebe. El ta da-l un xupeta, el ta karega-l pa el brinka. Kel-la, el sa ta pasa-l mon na se vajina. Mininu! El é ka sabe pamodi mininu sta ku ropa, mininu ka mininu ka sta ta pensa pamodi kel algen sta faze-l kel-la. Óra ki el ta topa kel últimu kazu e tenta asves ti frega mininu, un pidófalu ta frega mininu, un pidófalu ta paga mininu so pa faze moda kes kuzas ezótiku pa mininu poi mon na txon pa el odja so odja vajina sen el toka na mininu. Un pidófilu ta paga un mininu sô pa mostra-l mama mô ki sta. Pa mininu faze kuzê? Pa mininu é mininu. Mininu ka ten konsiénsia. Mininu si un ómi rinka 10 kontu en 500 skudu, un paka, ô en 200 skudu, uma pakon, el fla kel mininu si, mostra-m bu mama. Minina ten 13, 14 anu. Mostra-m bu mama, N ta da-u kel paka di dinheru li. Li sta 10 kontu. Kel mininu ka ten nen sentidu di valor di 10 kontu, ma el sabe ki 10 kontu é txeu. Ka óra ki el oja-l gros, el nunka el pega kel dinheru na mon. Se mai é pobri, se pai é pobri, el ta mora na pobréza, el ten 14, 15 anu, el ta kusa na kes flor di revoluson. El ta txiga, el ta mostra-l mama. El ta mostra-l mama i ti ómi si pô-l más dinheru ta dexa-l pega na mama. Pamodi ael e ka ten puder di disizon. El e ka sabe kuzê ki el sta faze. Pamodi el, el bu pode, un kalker algen pode manipula un mininu. Un mininu é ka responsável pa se atu. Na Kabu Verdi, algen ta fla si, nhos oi un koiza gravi, algen ta fla sin, el é mutu trivida dimás, el, el staba mutu kenti, ken ki sta manda-l bisti kes kuza, el ki provoka tanbe gosi dja el atxa. É sin ki sosiedadi ta pensa. En vês di es julga pidófil, abuzador di kriansas, violador di kriansa, es es ta kulpa kriansa i mai di kriansa. Na lei, é kriansa. Bu ka pode deta un adultu ku un kriansa. É ka kriansa ki sa ta ben poi lei, nau. É lei ki izisti, bo ki é maduru, ki é responsável, ki debe toma kuidadu pa bu sabe ki kel é mininu. Si abo bu ka ta deta ku bu fidju, bu ka ta dimiti otu omi pa deta ku bu fidju, é o mesmu tanbe ki pa otu mininu. Bu ka pode faze algen kel ki u ka kre pa u fazedu. Ma na Kabu Verdi, menti di un kabuverdianu é un menti ki sta ntoksikadu. Agora, ora ki N ta fala nhos di pidofilia, la ta ben álkua. La ta ben droga, la ta ben paródia, la ta ben festival. Nu odja un festival na Fogu ki es faze. Djenti, staba ke meia noiti, uma i tal di noti. So minininhas di 13 i 14 anu ta badja la na frenti di palku. N para, nha priokupason, N fla sin, kes la ka ten mai, es ka ten pai, ka ten pulísia pa toma midida kes. Ka ten pulísia, ka ten ningen pa responsabiliza pa kes mininu sta detadu. Ke un mininu di 14, 15 anu na rua, uma óra madrugada, na un festival, ta badja, ta rabola, da ku kadera, faze tudu kes kuza la, kuzê ki el sta na el? Kel mininu ka sabe, kel mininu ka ten orientason. Ker dizer, é un présa, un prénsa pa un é un ovelha ki pode ser kasadu. Aí el é un el é un rato ki gato pode kasa, ki é kel pidófilo. Na Cabo Verde, e organizador, artistas, tudo, ninhun artista, N ka sa fla nomi di artista pa ka grabadu, pa N ka ben envolve-s. Ma artistas di Cabo Verde meste idukason, nhos meste konhisimentu. Anhos é segu. Bu Eri ta podu múzika so loucura Es ta ba kanta Ami ta kanta Nton é mininu di 14 anu, 15 anu Duas óra, uma óra madrugada, três óra madrugada La frenti di palku Kel óra N ta para di kanta N ta txoma pulísia Pa rekolhe tudu kes mininus ki sta la Ami N ka ba kanta pa kriansa Kel óra é ka óra di kriansa Mas nos sosiedadi ta odja tudu mal dretu, dretu mal. Ami komu un artista na un festival, N ta odja kriansa mo kel ki N oia la Fogu, N ta para kel ora ku mikrofoni, N ta dixi na, N ta dixi di palku, N ta txoma pulisia, N ta fla pa pega tudu kes mininu li pa tra. pa responsabiliza pos na un lugar, dispos ben txoma mai pa otu dia ba resolve. N ta kumesa kanta. N ka pode kanta pa mininu uma ora, duas ora madrugada. Na menti di nos artistas. Es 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 pur isu ki N fla nhos, é menti ki é puder di ómi, é li ki sta govérnu. É ka kabésa di baxu, é ka pérna, é ka brasu, é ka petu, é ka kabélu, é ka kel-li nau. Kabésa, govérnu di un ser umanu sta na menti. Menti di kabuverdianu sta danifikadu. Nu tene prizidenti puteru, nu tene advogadu puteru, nu tene dotor puteru, nu tene infermeru puteru, nu tene pulísia puteru, nu tene governantis puteru, nu tene prizidentis puteru, nu tene vereadoris puteru, nu tene diputadus puteru, nu tene pulísias puteru, nu tene tudu. N ka sa fla-u go taksista, N ka sa fla-u kes otus go ki é pior. Nu tene, nu tene kel elite ki ta governa Kabu Verdi. Abo un algen, abo ku governantis taradu, es ten komu kria lei pa pidófilu? Abo ku governantis duenti, es tene tenpu di analiza kes situason li? Ora ki un omen adultu deta ku un kriansa, bu sabe ki mal ki el ta faze? Bu sabe kual ifeitu ki el ta ten na kel kriansa? Es ka ten sentidu. É pur isu ki ami N ta louva United States of America because I'm so proud for this country. I'm grateful to be in America, in United States of America. I'm so grateful. You know why? Because this country teach me to be a man, a really man. The man of the law. Li, si bu anda ku kriansa, propi bu ta txiga dentu di kadia, polísia sta fla ki bu viola kriansa, es ta viola-u na kadia. Es ta mata-u dentu di kadia sô di poku es ta baza-u pa tras. Pamodi kuzê? Pamodi bu ka ten piedadi pa família. Bu pode bende droga, bu bende pistola, bu faze kuzê ki bu ten ki faze, kel otu ta kadia normal. Má óra ki txiga na bu viola kriansa, abo é pidófilu, bu ta podu na kadia pa bu ba matadu dentu di kadia própi. Pamodi é un koza reprovadu ti pa kriminozu, purki ten kriminozu ki ka ta dimiti pa kriansa ser violadu. Agora nu kontinua na kes vídeo, ok? Ma é triste pamodi es papia so di fogo. Nhos obi, N ta torna ripiti kel vídeo li. De 2020. A notícia avançada pela Inforpress dá conta que o Tribunal da Comarca de São Filipe considerou provados os crimes cuja moldura penal poderia chegar a seis anos por crime, mas aplicou uma pena única superior devido à gravidade dos atos e à condição do arguido como profissional do direito. De acordo com a decisão judicial, o advogado manteve relações sexuais com a vítima na residência dele e no carro em várias ocasiões e, apesar da repetição dos atos, o juiz entendeu que não se tratava de um crime continuado. Ainda segundo a agência Inforpress, o magistrado destacou que, na qualidade de advogado, o arguido tinha e tem plena consciência das consequências de seus atos, agravando sua responsabilidade penal. A defesa tem um prazo de 10 dias para recorrer da sentença junto ao Tribunal da Relação de Sotavento. Kel-li ka ten, ka ten, ka ten rekóre. Kel-li ka meste rekóre. El désdi 2020, dja ben na 2025 ki el ben dadu senténsa. El ten 5 anu ta vive fóra di kadia. El sta ba rekóre kuzê? El, el baza minina pô ti ki el ka pode baza mininu, mininu pô más. Pô ker dizer sexo. Kuzê ki el sta konkorre? Pa la baza otu mininu? Nu kontinua. A leitura da sentença aconteceu na tarde desta terça-feira, 17 de junho, no Tribunal da Ontem. Comarca de São Filipe. A mesma agência dá conta que nos mosteiros, quatro homens com idades entre 20 e 45 anos vão aguardar o desenrolar do processo em prisão preventiva, suspeitos da prática de vários crimes sexuais envolvendo uma menor de 15 anos do sexo feminino. Os quatro homens foram apresentados na segunda-feira, 16 de junho, ao Tribunal dos Mosteiros para primeiro interrogatório judicial, depois de terem sido detidos fora de flagrante delito por ordem do Ministério Público. Tal ocorreu no quadro da investigação de um auto em instrução na Procuradoria da República da Comarca dos Mosteiros. Para a detenção, o Ministério Público apontou que estão em causa fatos suscetíveis de integrarem a prática de vários crimes de agressão sexual de criança na forma agravada e continuada. Depois de apresentados ao Tribunal da Comarca dos Mosteiros para primeiro interrogatório, relatório judicial, foram aplicados a todos a medida de coação mais gravosa, a prisão preventiva. Segundo uma fonte judiciária, a vítima está grávida de 13 semanas e avançou ainda que, além dos quatro homens que já se encontram detidos na cadeia. Minina di 15 anu sta grávida. 4 omi sta na kadia. Kal ki é pai? Nhos responde-m. Si é bu filha, kuzê ku ta faze? Pa bu filha di 15 anu sta grávida di 3 mês, 3 semana ki digo, 3 semana bu ta pô-l 5, 10, 2 mês i tal, kuazi 3 mês, 2 mês i tal, grávida, 4 omi ki deta kel, kes 4 omi sta na kadia, e ka pode ten 4 pai. I kes algen, kes 4 omi, dja ten várius krimi di abuzus di violénsias sobri kriansas. I es sta na kadia ta spera sentensa. Agora, si minina sta grávida ku 13, 13 semana, signifika ki kes algen ki deta ku kel minina tanbê deta kel a menus di ki 3 mes, 2 mes ô 4, menus 3 mes, 4 mes, 5 mes. Ker dizer, nu sta na janeru, fevereru, marsu, abril, maiu, junhu. Es deta kel na janeru, na fevereru, na marsu. Pa nu ten abril, maiu, junhu. Nton, es deta kel na fevereru, fevereru, janeru, fevereru, marsu di 2025. 4 omi, djentis, Para di N papia ku nhos, pa nhos ben na nhos. Pa un minina ser abuzadu pa 4 omi, nhos ta atxa ki é so 4 omi? Sta mas 2 suspeitu ki inda sta na prusesu. Kel minina, nhos intendi, pa kel minina di 15 anu, 4 omi na periudu di janeru, fevereru, marsu, pa minina sta grávida, marsu ta ben ti abril, abril, maiu, junhu, ya, marsu, fin di marsu pa prinsipiu di abril, pa minina sta grávida di 3 semana. Nhos responde-m, kel 4 omi li pa deta ku minina di 15 anu? Na 4 mês, 4 mês não, na janeiro, na fevereiro, na março de 2025 pa un minina di 15 anu pa pa pol deta ku 4 omi, nho nho nhos txa ntona para, N bai ku kalma pa nhos intende na undi N sai leva nhos. Prugrama Voz di Povu. Ami N ta atxaba ki N divia serba futuramenti kontratadu pa N ba trabadjaba na algun prugrama na tilivizon di Kabu Verdi ki é sobri prublémas sosiais, pa N ta fazeba vídius gravadu pa es ta da-m tudu informason pa N faze vídiu purkauza N ten un puder di splika ki jornalista ka ten el. Nhos para nhos analiza Xa leba nhos fundu Un mudjer pa ten 3 mes pa el deta ku 4 omi e ten ki ser un mudjer di vida Si nu odja un mudjer grandi adultu ki ten konsiensia e deta na 3 mes janeru, fevereru, marsu e deta ku 4 omi pur kerer ka pur abuzu, ka pur sforsal, ka pur algu, é pamodi ten ki ser un prostituta, é ka un mudjer disenti. Agora, un mininu di 15 anu, ki é menor, ki ka ten responsabilidadi di skolha, di disidi, porque el é ta sta dibaixu di pesoas responsável pa kuida del, porque é un menor. Na janeru, fevereru, marsu di 2025, des anu, pa el parse grávida ku 13 mês pa 4 ómi, i kes 4 ómi sta na kadia. Djentis, Xa N torna da pa tras pa mostra nhos na undi N sa leba nhos mas otu bes. Kenha ki é pai i mai i família i ka enkaregadu di idukason di kel minina? Si é un adulta, e ka ten responsabilidadi ku ningen. E ta deta ku ken ki e kre, e ta faze kel ki e kre. Si kre deta ku mil omi na un noti, ningen ka ta pô-l na kadia, ningen ka pode inkrimina-l purki el ki kre, e ka violada. Agora, kel minina li di 15 anu pa 4 omi na janeru, feveru, marsu pa deta kel? Na un di pai, na un di mai, na un di tia, na un di tiu, na un di irmons, na un di vizinhu, na un di kumunidadi? Nhos risponde li. É ka ku un algen ki deta, é ka kel un algen ki deta kel 4 bes, é 4, e deta 4 omi. Kantu bes ki kada un di kes omi deta kel? Kel é mas un otu kiston. Será ki é so kel 4 omi? Kel é mas un otu kiston. Kuandu é antesidenti antis di es deta kel? Kel é un otu kiston. Na undi ki es ta odja kel minina pa es deta kel? Kel é un otu kiston. Minina sta na skola? Kel é un otu kiston. Modi ki mininu ta ba skola? Kel é un otu kiston. Kual é funsionamentu na kel minina peranti se se, se responsabilidadi akadémiku, ki é studa, faze trabadju di kaza, ba skola, ba faze idukason fízika, mo ki kel minina ta sirkulaba? Kual, nu, nu ten ki faze tudu es balansu li pa nu intendi primeru ken é kel minina, pa dispôs pa nen odja kes duenti, kes 4 omi duenti. Kes 4 omi tene prubléma. Ma kel prubléma di kes 4 omi é prubléma di tudu omi di Kabu Verdi. Omi, óki minina ten 15 anu, 16 anu, Mama trinka na petu, omen kriolu, kabesa di baxu ta goberna kabesa di riba. Djentis ka nhos leva mal. N sa fla nhos pa N ba fera na Kabu Verdi, es fla-m el, kel o mema koiza ki es fla-m, es fla-m, Alex, si bu kre kume kel minina la, bu ta kume. Abo bu ben di stranjeru, bu sta dinheru na bolsu. Nu sta li ta bibi, dja nu dja nu odja-l, ami N konxe-l. N ta bai N ta fla-l pamodi bu ta xuta-l xis, el ta txiga i ta deta ku bo. N fla, Rapaz, ami kel ago i ka nha trabadju. Pa mi N deta ku mininu, kel-li kel-li kuzê? Ku tudu bedja ki ten. Ku tudu mudjer ki sta riba txada dodu moda mi Sósi Kabu Verdi Mininas di 30 anu, 25 anu, 40 anu ti 50 anu, 60 anu inda gros, kadera duru, trinkadu Mudjeris na Kabu Verdi ka ta bedja, kabuverdiana ka ta bedja Anhos ka sabe Facebook xeiu di bedja ta da pa nova Pa mi N ba deta ku mininu di 15 anu, pa N paga pa N deta ku mininu di 15 anu, djentis, N ten ki ten prubléma mental, N ten, N ten ki sta fóra di nha kabésa. Si ami N ta sta na un país dizenvolvidu, na un país ki lei ta, bu ka ta faze-l, si abo bu ka ta faze-l na Mérka, abo ta faze-l la na bu país pa bu rabenta ku bu país, pa bu distrui família, pa bu distrui kumunidadi. Nha jenti, abo tronku di omi, abo ki konxe tudu kuza, pa N ba deta ku minina di 15 anu, ki konbersa nu ta ten? Nhos imajina, djentis, ami vídius ki N ta faze é karagadu. Tudu omi ki ta deta ku menor é ka omi. N ta torna ripiti nhos, tudu omi ki ta deta ku menor, abo é koka di omi. Es ka ta kre pa N fla kel palavra li. Ti un bes Yuka ba faze live pa kontra mi pamodi N papia pamodi omi kabuverdianu é koka di omi. Agora, ora ki N ta fla un omi, un omi grandi ku fidju na kaza, un omi ta dexa mudjer na stranjeru, un omi ta dexa familia na stranjeru, un omi ta sta na Kabu Verdi, ten se trabadju, tene se vida grandi ku ses familia i tudu mas, pode deta ku un minina di 15 anu, abo é ka Abo é pior di ki koka di omi. Nhos diskulpa-m spreson pamodi kel-li é kuza ki ta rivolta-u. Pamodi si é nha fidju, bu ka ta deta ku ninhun mudjer más. Si éra mi ki kes kuatu omi deta ku nha fidju di 15 anu, akridita, pamodi talvês N sta na kadia, má es ka ta detaba ku ninhun otu fidju, pamodi N ta salvaba tudu otu fidju ki tinha. É ka kadia ki ta ba salva-s, pamodi es na kadia, es é un duenti. Bu ten tratamentu na kadia. Kadia di Fogo ou kadia di São Martinho ten tratamentu pa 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 pidófilu? Ten tratamentu pa violadores di kriansas? Abo sa ta panha un violador, bu sa pol na kadia pa 5, 7, 10 anu, ora ke sai, e ta sai, e ta sai en putensia di es duensa. N ten amigu di infansia, N ka ta limia se nomi. Desdi mininu e tinha seka ku koizas di seksu. Anos tudu mininu o di kabu lata. Aí ele sempre ta pega na se kuza, ele sempre ta tenta viola mininus. El mininu e ta viola mininu. I e tinha txeu reklamason ku mininus na zona. N ka meste limia se nomi. Tudu algen dimais sabe kenha. Gentis, nhos obi kuzê ki kontise. Nhos ka ta kridita, es, nu ta txoma el mau, mau vida. Bo ten mau vida, mo. Tudu algen na mai sabia ki kel, ma no nu ka sabia, ma nos é mininu, nu sabia ki el ten, pamodi el ten seka ku viola mininu. Nhos obi, nhos obi, muitu inpurtanti. Aí el ten seka ku viola mininu. Nhos para di gentis. Nhos para di manda un algen ki pidi-m ki pidi-m live. Prisizamenti kel algen ki pidi-m live di mai. Ai el na mai, anos na skola primária, ai el e ta atakaba minininhas. Dja el tenta viola minin monti bes, anos na minin. Tudu algen ta txá é normal. Nunka podu a el na un doutor. Nunka ten psikólogu, ten sosiólogu. Na nha ténpu, ami mininu, ami ku nhas 8, 9, 10 anu, N ka ba mora na praia no. 8, 7, 8, 9, 10 anu na mai, kel rapasinhu ki é nha koléga tanbe, ki anos é un grupu di mininu ki ta brinka djuntu, sénpri tive prubléma ku tenta viola mininus na skóla. Kel-la ki éra se prubléma. El ka éra bon alunu, el se prubléma na skóla é viola mininu ku djuga bóla. Agora nhos vê kuzê ki kontise li. El ba ta kria, el ku mesma tendénsia. Ningen na mai ka ten, mai nunka tive psikólogu mi na mininu, mai nunka ten psikiatra, mai nunka tratadu. Anos nu kria toa denti di mai. Ami N konxe, ami mininu, N ta odjaba un grandi jugador di bóla, di mai ta rasta minininhas ta ba ten sex kel a forsa na meiu di sosiedadi i el ten fidju ku monti mudjer dentu di mai N ka meste papia si nom pa ka stredia i dja el viola monti di mininas dentu di mai dja el viola ti algen grandi ka ten justisa ka ten nada na mai violason na kel tenpu ki ami N sisti ku nha odju N ta odjaba koizas ta kontiseba, nu ta odja koizas, e no nu ka ta papiaba. Ami N violadu ku mi, algen grandi viola-m ami na nha minineza. Ma mudjer, nhos sa ten un situason. Kel minin ki é nha kolega, kel é pa nhos é pa nu ten prubléma, ma kel u ki N sa relata nhos li é un é un faktus real, é ka filmi, é ka nuvéla. É u ki ami N vive-l so dispôs di ki N kresê, ki N ben analiza. N sa ta ntende prublema di nha povu. Ka ten nun fransês, nun purtugês, nun italianu, nunhun psikólogu, ningen na mundu ki é ka kabuverdianu ki kalsa kel sapatu ku N kalsa, ku N sabe, ki N vive-l, pa ben fala-m di nha povu. Ka ten nun rasa na mundu ki ta fala-m di nha povu más di ki mi, ki é nha povu, ki N vive djuntu ku nha povu. Nton, kel mininu kria djuntu ku nos. Dja el tenta anda ku mo tinha prima el tenta violaba minin minin ta viola minin el sempre el ten seka ku viola algen anos sempre nu ta saiba di kabesa kel pamodi el ten seka kes kuza anos tudu minin nu ta pensa na faze kar na ba kore arku na ba piska na ba djuga bola na keli anos kela ki nos kabesa di minin ka sin a el no el djuntu ku nos el tinha kabesa pensadu na seksu na toka masturba minin ta toka punheta. El di minin, el tinha kel problema, ma, ma nos di minin, ami N ka sabia, ningen ka sabia volta di nos. Nhos sabe kuzê kontise? Dispôs ten más un ki ta sta djuntu ku nos, ki é el tanbe, el pega kel tendênsia ki é es, es ta mora kaza pegadu. Es ta mora kaza pegadu, ki nin ka sta fla nomi. Es ta mora kaza pegadu, el tanbe el pega kel tendênsia di kel nha amigu ki ten tendênsia di viola minin. Dôs kabésa ka bale. Kuzê kontise? El kresê, el muda pa Praia. Nhos sabe kuzê kontise? El viola algen, el, el ba kadia. Es fla-m, Alex, kel, kel bu amigu dja ba kadia. N ka meste fla se nomi. Kel bu amigu, mos, bu maior amigu sta na kadia. N fla, pamodi? Pamodi el viola minin. N fla, mi kel-li N odjaba el desdi minin, pamodi el ten prubléma. Djentis, N fika tristi, purki el el ka sabia si el tinha prubléma, pamodi ka tinha akonpanhamentu, ka ten, mai ka ten psikólogu. Atualmenti, mai ka ten psikólogu, ka ten ka ten un psikiatra na mai. Mai populason duenti é tudu ilhas di Kabu Verdi, ma N sa fala-u di mai. Nton, es prubléma li é para alén da justisa. Es prubléma li es sta lastradu dentu di sosiedadi. Sosiedadi kabuverdiana é un sosiedadi karegadu di pidófilu i violadores di kriansa. Es sta lastradu, ka ten tratamentu, ka ten lei, ka ten nada pa pidofulia na Kabu Verdi. Nton, bu mininu di bo ta kria, ta nasce ku prubléma, el ta kria ku prubléma, óra ki el krese el ta izukuta. Kuzê kontise? Kel nha amigu ba kadia. Nhos obi kuzê kontise li. Nha amigu ba kadia, el dadu N ka se kantan di kadia. El sai di kadia. A poku tenpu si, se primu txuma-m, fla-m, Selex, bo nha primu go ka ten tadju. N fla-l, Pamodi, bo? El fla, Dja el torna kadia pamodi el torna viola otu kriansa. Un violador di kriansa, un pidófilu. Gentis, si kre bu da-l 10 anu di kadia, óra ki el sai, el ta ben en puténsia ku se gravidadi di se duénsa. El ta ben ku revólta. El ta ben ta kalkula. Pur enkuantu el sta déntu di kadia, el sta privadu. El sta na un restrison. El ka pode movimenta, el ka pode sai, el ka pode anda ku mudjer, el ka pode pâpia, el ka pode aparódi, el ka pode faze nada. El déntu di kadia, el sta ta omenta se tendénsia. I na kadia, el ta atxa otu pidófilu. El ta atxa otu violador, el ta atxa otu trafikanti, el ta atxa otus kes algen ki ta sta na vidas di krimi. Agora, kuzê ki ta kontise? Ael na kadia, el ka ten akonpanhamentu médiku, el ka ten psikólogu, el ka ten psikiatra pa analiza-l, pa studa-l, pa faze-l un diagnóstiku mental, pa nu pode ntende na ki nível ki el sta. Ael el sta na kadia ta kunpri un senténsa, má el ka sta na kadia. Kadia ka ta kura-l se duénsa. Abo kel notusíziu di advogadu ki ba kadia na fogu, kes manda-l onti, ki ka se kantan di kadia, ael na kadia sa ten tratamentu? Nhos responde-m, kes 4 algen ki poi minininha di 15 anu grávida ku se 3 mês di gravidez, ki deta ku minina di janeru, fevereru, marsu, pamodi pa gravidez kontise ka sin? Pamodi sa ku 3 semana, 3 semana ta da 2 mês i tal, ah, 2 mês i i un semana i tal. Ki el tive séksu ki el engravida. Nton, kes algen la, kes 4 algen ki sta na kadia, kadia é ses lugar. Kantu anu di kadia sta dadu? Kual é tratamentu? Óra ki el sai di kadia, sta torna viola un sima nha amiga, ki se primu txoma-m, fla, Alex, bu ka ta kridita? N fla-l, pamodi? El fla, Nos, nos, nos algen, N ka sa fla se nomi, dja torna ba kadia. N fla-l, pamodi? El fla, el torna viola mininu. Jenti, nen si el ka kre viola, el ta viola. Nhos sabe pamodi? Óras ku sai di kadia, ke bo bu ta bebe, ke bo bu ta fuma padja, ke bo ta txera kokaína ô bo bu ta uza un kalker produtu, abo bu ta ba paródia, abo trabadju ka ten, abo bu sta na txap na mon. Abo bu tene un sosiedadi diskontroladu, un sosiedadi so di paródia, di sabura i tudu más. Minininhas ka tene mai, minininhas ka tene pai, ka tene proteson. Abo kes mininu di 10, 11, 12, 13, 14 anu ta sta na rua un kalker óra, ta vive na lugar na undi ta bendedu droga, na undi ta bendedu álkua, na undi ta sta na kes vida di prostituison djuntu ku mininu. Abo na mi, abo bu ta viola, abo dja waka dia un bes, dja waka dia dos bes, dja bu sai di kadia, bu torna bai pa kel omemu lugar, bu torna ba konsumi droga, bu torna ba konsumi bibida, bu ba konsumi parodia, bu konsumi kel mundu la, ka ta durmi, bu ka ten un algen pa papiau un koiza disenti. Abo bu sta na un sosiedadi, un sosiedadi di konsumu. Kuzê ku ta konsumi? Bu ta konsumi u ki é fora di lei, álkua, droga, prostituison, linguajen é sô mesmu pa i i anbienti é o mesmu nível di algen, prostituta pa tudu ladu a volta di bo, álkua i droga pa tudu ladu, abo sta dentru del, kel minina a kel minininha ki sta la ku se 12, 13, 14 anu ki ta sta ta ba se skóla, ta sta faze se mandadu, ta sta na rua ta brinka, ma el sta dentru di kumunidadi di droga i di álkua, ma el ka ta konsumi, kel mininu di 12, 13 anu. Konxe tudu prostituta, konxe tudu kes bandidu, konxe tudu kes, tudu kel situason di konsumidor di pedra, e konxe tudu, pamodi el ta sirkula dentu di bar, dentu di ristoranti, dentu di ristoranti nau, dentu di lugar ki ta bendedu kumida na rua. Na lugar ki ta bendedu pedra, ta bendedu kumida tanbe na rua. Ta bendedu sopa, ta bendedu kes kuzas ki é pa kes algen pode konsumi. Ta bendedu grog, ta, ti madrugada, e koza si. Kel mininu ta sta na mei. Kel algen ki é ba kadia dos bes, a el el ten un duensa mental. Óra ki, óra ki el bebe si dos grog. Ki el da si bon txer, ó dja el da fuma si bon koktel, ki é kokaína más padja, ó dja el fuma, ó dja el fuma se padja, ki el tuma si bon mok na un bek skur, un minininha, el ta oia un minininha ta entra, kuzê ki ta pasa-l pa kabésa? Si kre la kadia 10 bes. Simenti ki ta kontrola-l. Pur isu ki N fla nhos un kuza. Tudu situason di nos sta na nos menti. Nu ten un tendénsia ta inkrimina, ta inkrimina nos sosiedadi. Ó Roberto, pa meteu na live, Roberto, pa meteu na live. Pamodi N kre obi Roberto ta da opinion. Roberto, pa meteu na live. Roberto sta na live, ali Roberto na live. Roberto, bu sta na live? Vou papia um pouco de noticismo. Para ali. Vou papia um pouco de noticismo, mo que txoma, põe papiando dele ali, pamodi ele estragou bu processo. N fazer live de bo, kes alguém, alguém bem txoman encomendando, talvez Nilton César Nunes mexer com seu próprio filho. Roberto Carlos, pa N txomau pa live? Não, bu ta entra na live gosi li. Nton, kuzê ki ta kontise? Si bu sa ta entra na live bu fla-m, N ta manda-u gosi li, N ta txoma-u. Nton, kuzê ki N krê papia ku nhos li é inportanti. É inportantísimu. Nu tene un situason ki na Kabu Verdi ka sa kuidadu del, kuida di kel prubléma la i ka manda algen kadia. Nu tene kel prubléma la ku pai ku fidju. Rubertu, si pa N txoma-u, mo? Responde-m si pa N txoma-u. N ta txoma-u gosi li. Ma bu ten ki skreve li fla-m sin pa N pode txoma-u pa N ka korta live. Dja obi Roberto? Fla-m sin ô bu Ah, Roberto, Djentis, Roberto konxe notisismu mo kel mos txoma, mete-l na live tanbe. Mete-m na live. Ok. Maria da Luz tanbe ki entra nes live li. Djentis, kel-li nu sa ta luta. N ta manda-u gosi li Maria di Maria di Maria di Maria da Luz Oliveira. Es kiston li. Txeu algen ten med di ben nha live porque nha live é mutu klaru e verdadeiro. Kel problema li é um problema sosial. É sta na skola, é sta na jardin, é sta na rua, é sta dentru di kaza. Nu ta pensa na um Kabu Verdi diferenti, anos ku pidófilu spadjadu pa tudu kantu. Ti mudjer grandi ten medu sai na rua. Bu ta dadu kasu bodi? Si bu ka kuza, bu ta violadu. Sa un monti mudjer ki violadu grandi. El ka ta papia pamo vergonha, pamo ta fika feiu el papia. Ker dizer, nu ten ki ser mo na Fogo. N ta da un parabens pa Fogo. Nau, spera-m. Spera ka N ta po na live. N ta poi Maria da Luz ka N ta po. Na Fogo. N ta da algen di Fogo un parabens. Pamodi mai sta xeiu di pidófilu, Brava sta xeiu di pidófilu, São Vicente sta xeiu di pidófilu, Santiago sta xeiu di pidófilu, Boa Vista sta xeiu di pidófilu, Sal sta xeiu di pidófilu, Santo Antão sta xeiu di pidófilu. Tudu ilha sta ban di pidófilu. Fogo é úniku ilha ki ta manifesta es kiston li. N ka sabe si koraja ki es ten ou família mesmu ki ta dinunsia. Si, nau, oh Roberto, ami N ka meste sabe si el éra bo advogadu. N oiau live de oji, bu sa ta flaba el pa dal ka se kantami ka dia. Ma xa-m poi algen na live ki é Maria da Luz, ok? Gentis, el é un algen formadu, é un médika, ó, é, é forma, el é den, el é ta ben papia ken el é pa nu pode papia sobri es kiston li. Purki é un prubléma di tudu i para todos. Li, li é ka pulítika. Li nu ka sta na pulítika, nu ka sta kondena médiku, nu ka sta kondena. El é un sistéma muntadu ki ka sa funsiona ku rialidadi di nos sosiedadi psikososiokultural kabuverdiana, bazi strutural é família, distruídu. Mó ki país ta dizenvolve? Gentis, txame-m txoma kel sinhora pa nu pode papia na live, ok? Nhos spera-m li un minutu. Ali N ta txoma-l. Alô, bo, boa tarde. Xa-m pô kambra. Spera li, spera li, N pô. Dja manda-u kambra. Bu, bu tene kambra? Dja manda-u gosi li. Não, ka-u prepara. Dja N odja-u. Ka meste fadiga. Ai, sim, é na Cabo Verde sa note. Ah, desculpa-me. Alô. Alô. Nka ta spera câmera, nka queria entraba na câmera, agora bo pon câmera ka ta ter nada. Ya, importância é mensagem ki sta li, ki é um situação ki nu tem ki analisa dretu pa bem di nos povo. Kuzê ku ta flanu sobre situação li, como bu tem um conhecimento de Cabo Verde bem, bu conxe realidade di nos terra, bu sta na Cabo Verde, bu é um pessoa ki forma. ki ten un mínima di responsabilidadi. Nton, kuzê ku ta fla-nu sobri es situason li? Primera koza ki N ten pa dizê, N ka sei si bzot ta oiá-m na kamera, Es mas sa ta odja-u, N es sa ta odja-u. Odja li, oia na tilifoni pamodi bu sa ta parse. Es sa ta odja-u. Ave Maria, ma bzot diskulpa-m ki N ta fla-i dizarrumada, Ma mas N ta ko xega trabadju. ko priokupa. Primera koza N ten ki dizê, ke mi N ten, N ta vive txeu kes koza li, purke mi é un ativista susial li na Txada Santu Antoni. N ta trabaiá ku kes mininus ki sta na rua, kes mininu ki bzot ta txi, ki algen ta txma delinkuenti. Nton N ten txeu. É konhesimentu des tema ki bo ta dze. Inkluzivi, u ke ki N kre dze bzot oji, ki no ten ki diferensiá bastanti u ke ki é un pedófilu i un agresor seksual. No ta konsidra un un pedófilu un pesoa ki ta deta ku mininus menor di 13 anus di idadi i di forma repetida. Di kazu kontráriu, el é un agresor seksual. É primera koza ki N kre sklarese. Ok? E outra coisa que m queria falar, por isso que m pedi pa bo txá-m entrar, kel pessoa que bo ti ta fala del lá de Ilha de Mai, el morá por acaso na nha casa ali na cidade da Praia. Inclusive que ainda tem uns coisa ali, li na terraço que pertence-l. Kel lá sim, kel lá é um pedófilo, porque desde pequeno el ti ta bem ta repeti kel ação. Quando um pessoa ta repeti kel ação, um desejo, não só por penetração, porque nós não tem que pensar que uma violação sexual às vezes ta acontece por exibição de, de corpo daquela criança, por manuseio de aquela criança, quer dizer, passar no mundo, e muitas vezes simplesmente por gestos sexuais. Mim tive um caso na minha clínica onde é que N pode dizer nome de kel menininha tranquilo porque mi es promete-m te tiro na cabeça, N kre explicou porque es coisa tem enraizado li na Cabo Verde. Es estava violaba el, ma depois es ta pôr um tubo de água dentro de vagina pa tra qualquer vestígio que tinha lá. Ok? Kel-li N tenta explicar pa pessoa ta oiá até que ponto é que ke ta txiga a maldade. Hoje pode ser um coisa que mudjer cabo-verdiana quase que ka ta beja, ka si? É verdade, mas o que que N kre dizer porque um pedófilo se deseja é pa é pa incompetência e incapacidade que kel criança tem pa defender se cabeça. Bu konprende? Yeah. Un pedófilo ka ta brinka ku menininha di 15 anu, purke kel menininha di 15 anu ja é mutu madura pa el. Bo ta ntende? Un pedófilo ta deta ku mininu di 13 anu pa baxu. I el ta faze-l rapatidas vezes. I muitas vezes sol ta toka-l na maminha, el ta pô-l ta dismarra kabelu, é, so pa, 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 pa mete dedu dentu di un kopu di, di, di vinhu ô di água. Pa el, el ta satisfaze-l pelu sinplismenti di izibisionismu. Bu konprende-m? Yeah. N ta gosta txeu di diferensiá u ke ki é un pedófilu du ke ki é un agresor seksual. Un pesoa ki ta deta ku mininu, pur izénplu, un vês ô dos vês, el el n'é pedófilu, el é un agresor seksual. Si kel mininu ten maior di 13, maior di 13 anu, no ta konsidera-l un agresor seksual, Xa-m faze. violador. Dze. Xa-m faze un pergunta li, ten algun lei sobri pedofilia na Kabu Verdi? Nau, odja li na Kabu Verdi jeralmenti kel mesmu lei di pedofilia é kel mesmu lei ki ten pa agresores seksuais. Ok? I N kre dze otra koiza inpurtanti grinha si, axu eu, ki un pedófilu é uma duensa, pedofilia é un kuadru kliniku. Kel pesoa, odja li, mi N ten pesoas li na Txada Santu Antoni ki já bai na mi e dizem, Dotor, odja li, mi N ta ku atrason pa kriansa, pa bebê di 6 mês. El dze, Kuantis nha mudjer ti ta, o ke se padrastu ti ta tra-l fralda, N ta ta dispiá órgon jenital di kel mininu di 6, 9 mês. El dze, N sabe ki ka ta doet mi, N ti ta meste tratamentu. Maioria di pedófilus ta sofrê, el ka kre ser komete krimi. Maioria di pedófilus não komete krimi. Pelo kontráriu, es ta buska tratamentu inibidores seksuais pa diminui kuantidadi di testosterona, ki é kel ormonu seksual liberadu li na kabesa, li di ipófisi. El ta bai, el ta toma ramedi pa inibi-l. El ka kre komete kel krimi. Mas maioria, otrus ka ten kel konhisimentu ki es ta pode faze-l i infilismenti es ta gosta di oia kel mininu. I purke un pesoa é pedófilu? Ten várias razons, mas kes primeru razon sta neuronal, por uma conexão. Konesau neuronal, ok? El nasce pedófilo, se konesau, el ka ten kel, el ka ta diferensiá, el sabe ke el ka ta gostá di kel pesoa di maior di 14 anu, el ta gostá di di kel indefeza di kel kriansa. Agora, un pedófilo tanbe é pur razons anatómikas, se el ten un pênis muitu pekenu, el ta odjá ke el ka pode relasiona ku un mulher, el ta prokura se prazer através di kriansa. Nton, nu ten ki ter txeu kuidadu asvês na rekrimina un pedófilo, purke é uma duensa. Ó Hélio, txa-m dizer un koza ki é un duensa ki já N oiá li bastante. Nau, li na Kabu Verdi nau, ma fora, na Kuba, N oiá un duensa ki é nekrofilia. É un prazer ki un pesoa ta sinti seksualmenti pa un mortu. Gó imajina. Mas ten tratamentus inibidores di kel prazer la, ok? N ti N splika dretu? Ya, ok. Nton, muito obrigada pa bu partisipason. N ta ben poi Ruberto pa ben papia sobri ke konxe notisismu. Obrigada. Ok, Tchau. igualmente. Tchau, amiga. Tchau, tchau, tchau. Igualmente. Boa Tchau, noite tchau, tchau, pa tchau. todos. Gentes, kuzê ki N sa fla nhos? Nu precisa di más voz. Nu precisa di más intervenção cívico. É ka governo, é ka polícia, é ka tribunal, é ka hospital, é ka avião, é ka barco. É um trabadju coletivo social, familiar, comunitário. Porque se anos nu ka pronúncia sobre um problema psicossocio-cultural ki dja torna na un hábitu na nos sociedade, dja bira normal. É normal un homem grandi deta ku un kriansa. É normal. Mas é ka normal. Anos nu ta txal ki na nos sociedade é normal, mas na Merka, ora ku ben Merka, bu ta obi pamodi é ka normal. Nos ki é imigranti, nos ki toma ki integra na sociedade amerikana, É ka so ben trabadja nau. Nhos sa ta obi? Ami N ta pensa mo merkanu, ma mi é kabuverdianu. Nhos sabe pamodi? Pamodi kel ifeitu di responsabilidadi ki na nos sosiedadi ka ten. É pur isu ki txeu algen ka ta aguenta nhas live. É pur isu ki txeu algen é kontra mi. É pur isu ki txeu algen ta kondena-m. É pur isu ki txeu algen pamodi kuzê pamodi N ta fala kel ki N prende na Merka. That's all time that I say the same thing. I'm so proud for United States of America. It's the best country for me. It's building myself. It's educate me. I learn. Gente, nunca sabia que Alex ta txigaba nes dimensão li. Agora ta fican carregado pa kel povu di meu ki nu anda djuntu, ki nu kóre djuntu, ki nu konta partis, ki nu faze masturba, ki nu faze tudu kes lokura ki nu ta fazeba, bebe, fuma, da pa dodu. Gósi li, ami é rejeitadu pa un monti di se pamodi? É pamodi falta di konhisimentu. Purki nu, nhos mantém no mesmu lugar. Si abo bu ta sta na Mérka, Bu ta ba Kabu Verdi, si na Merka bu ka ta deta ku mininu di 14, 15 anu, 16 anu, 17 anu, si bu ta Kabu Verdi bu ta deta ku mininu di 14, 15, 16 anu, 17 anu, signifika ki abo ka reintegra na sosiedadi amerikana. Purki ora ku reintegra na sosiedadi amerikana, the law change your mind. Kel-li é un koiza muitu inpurtanti. Purki bu ta ba Kabu Verdi, na Merka bu ta konporta di un manera, na Kabu Verdi bu ta konporta di otu manera. Signifika ki abo ka pode sirvi dos deus, bu ka pode ser dos pesoa ao mesmu tenpu. É kel di Kabu Verdi ki bu ta tene li purkauza e li bu sabe ki bu ka debe faze-l, ma na Kabu Verdi é normal, é aseitu. Mai ka pode aseta mininu di 15 anu ta ranja ku namoradu di 20 i tal anu, 30 anu, 40 anu, 50 anu. Na Kabu Verdi nu odjal kela klaru. Na imigranti, imigranti ta ba Kabu Verdi ta ranja ku mininu di 16, 17 anu, 18 anu. Un mininu di 18 anu di Kabu Verdi é ma un mininu di 14 anu li na Merka. E ka ten kabesa. Minininha di 18 anu, 19 anu ten kabesa. Nen mudjer grandi ka sa tene kabesa, konta mas mininus. Nton kuzê ki nu ta odja é un é un prubléma sosial. Agora xa N txoma Ruberto pa N oe se ta panha tilifoni pa el pode papia purki N trazeba el pa live N trazeba el pa live pa N djudaba el ku se prubléma. Ki foi rizolvidu, es ka leba-l psikiatria, es ka leba-l Trindadi pa es ba da-l venenu pa es mata-l, ô ramedi pa pa kel sinhora ki krê lebaba el. Sugundu Rubertu fla ki se irma krê lebaba el pa es mataba el na ospital. Ami kel-la é ka mi ki fla, é Rubertu ki fla. N traze-l pa live, el pâpia tudu kel-la. Grasas a Deus ki juiz di juiz di tribunal ka da senténsa pa Rubertu bai. I ovi txeu falsu mentiras kontra Rubertu. Djentis ata mesmu poi Rubertu gosi li. N sa spera ki el ta entra. Ali N ta txoma Rubertu. Anho nhu ka ten medu. Si Rubertu ten medu, N ta odja gosi li. Ruberto! Roberto! Roberto ka ten medu, nigga! Dja N pô-u kanbra, nigga! Nigga! Ala li, mo! Nau, poi kanbra, dja mandau kanbra. Kanbra? Sim, el mandau kanbra di pa bu, pa bu, pa bu, N txomau pa kanbra. Djobe bu ta oia, seita kanbra bu parse. Corona. Ok. Dja mandau, djobe la. Ma bo ki ta abri? Ma u ta abri modi? Ma você mandau ka? Yo abri, yo abri. Ai, no para. Roberta, bo ta. No, mi nka sa ta oiau. Dja mandau, dja mandau kambra otu bes. Spera. Stop sharing the screen. Roberto, stop sharing. Dá otu bes. Dá. Dja mandau. Bo mi nada ka sa ta odja, amor. Nada bu ka sa ta odja? No. Spe... Ami sa odja bo bu amor. No, ami, ami a mandau kambra. Ali Roberto. Gents, nigga is back. Roberto. Yeah, sa ta odjau, sa ta odjau, sa ta odjau manenti. Roberto. Ok. Kompu kambra. Fla gents pa kala boka pa es fika ketu. Das un ordi. N sa ta odjau mos. Obi mi. Roberto, nu sa ta odjau mo. Bu ka meste mexe txeu. Nu sa ta odjau. Obi li. Ó Roberto, kuzê ku ta fla-nu si. Nau, ma bo ka sa oia no nu sa ta odjau. Mi N sa ta fla, oia li. Bu sa ta oia na kanbra. Bu sa ta oia li. Bu sa ta odja. Nu sa ta odjau, Roberto. Alô la so ta tenta djobe, ta regala odju. Mô pa frenti, mô na testa i el labanta mon. Obi sen sa fla li. N kre pô fla-nu un kuzinha sobri kel adivogadu ki mataba bu prusésu, ki, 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 ki torna-u un vida un tormentu, purki bu poi se bu prusésu na mon pa el rezolve prubléma di bu eransa. La, el sta la na kadia onti ki es da-l senténsa di ka se kanta anu di kadia pamodi el anda ku kriansa. Dja el tinha désdi 2020 ti 2025 fóra kadia. Dja el bazaba minina pô di tudu manera, di tudu, na karu, fóra di karu, na kaza, na kuartu, riba kama, na txon, na pregu, na tudu puzison. Gósi li gó dja el apara kadia, dja es ben traze-l senténsa di ka se kanta anu na kadia pur kauza di el uza mininu. Bo ki ta fla-nu gó, kenha é notisismu ô narsismu? Fala-nu di el li pa nu intende un kuzinha, purki bo bu ben ta briga ku el a muitu ténpu. Ok, Neutecisa N ka munti konxe-l nau. N konxe-l através di un kolega ki ta ki ta sta na Merka, ma el ta vive la na Fogu. Agora, kuandu N tivi un prublema ku un sinhor txoma Rudy, ki tomaba nha proses, ma el tenta prende nha dukumentu modi ke pa N pagaba el 100 kontu pa el tomaba mi nha proses di eransa. Agora, kuandu N ka tinha kel dinheru, N tivi di txoma Mari pa toma-m kel proses na Rudy pa pode odja si el pode djuda-m ranjaba un divogadu. El fla gó ma el konxe un sinhor txoma Newton Caesar ma el ka monti sabe nada di el asi ma el ta obi so ma el é bon divogadu. So el kaminha-m na el. So di la ki mi N konxe-l. Agó, na inísiu, N pensa ma éra un gaju dretu. Nu fika ta fala fixi. El fika ta mostra-m ma el krê djuda-m. El fla ma el odja nha live, ma mi N ta parse un gaju ki ia sufri na mundu, ma ma kuza ki N sta pasa ma é lamentável, ma si el krê ma el ta djuda-m di grasa, nen el ka ta kobra-m. Ma N ka, nha mi? Agó, N fla, Nau, ma si el djuda-m ma N ta paga-l. Ma den dispôs, el ben muda kabésa, pamodi nha armana ba se skritóriu ô pa nota ki é se família, ba se skritóriu, ba fala ku el. And then dispôs e muda ideia di djuda-m. E kanba Merka, dispôs ki e ben di Merka, e fika ka ta resebe nha xomadas, ka ta manda-m nun mensajen, ta manda-m mensajen na na messenger ta fala ku sobri nha proses. E fika ta bandona nha proses. N fika ta tribunal, tribunal ta fla ma N ka pode, N fika ta fadiga pamodi N mesteba uns dukumentus pa e pode fazeba, pa pode meteba na nha prosesu. E bandona prosesu realmenti. N faze kexa tudu kau. N bai Prokuradria Justisa, N bai Ordens Adivogadu, N bai Direitus Umanu, N bai tudu kau ki ten ta pidi un ajuda sobri kuzê ki es sa ta faze kontra nha prosesu. Ma ningen ka obi-m. Ma dispôs gens fika ta fla-m kantu ki N obi ma el é un pedófilu. Ah, divogadus mê sabia kel-li. Sónia la di Ordens di Divogadus sabia kel-li. Ah, un sinhora ki ta trabadja ku Maria Antónia tanbê sabe kel-li. Un X divogadu sabe ma Nilton Cis é un pedófilu. Agóra, N ka sabe mó ki el ta fika un divogadu sabendu ma el é un pedófilu. Kel-la ki N atxa stranhu. Na mi, ami N pensaba si ma talvês N obi un stória di el. Ma e tive un prublema na inísiu du kel kuza li di di pedofilia. Ma e kabra li pa se proses. Ma N ka sabia ma e ben panha mas un proses na mesmu tempu kantu ki e ben ser nha divogadu. Se es fitxaba el, se es poba el na kadia, ki es fitxaba el, nunka e ka ta tive un txansa di merdiaba mi ku nha proses o otus pesoas ki e merdia. Sa ntende? Bon, el era ka staba na kadia, el ka pode sta ta pa el aguenta julgamentu na rua. Ti ka el tene un, un, un karton, ma el é un divogadu. El sta anda na rua ta fla tudu algen ma el é divogadu. É merda munti pesoas ta ingana jenti, ta toma ses dinheru, ta, ta abandona ses prosesu. Ami N pensa ma el, el tive un prublema ku álkuol pamodi, o, o ku kokainha, txeru. Kantu ki N odja-l primeru vês ki N nkontra ku el, el tive un manera, un sintom sima ki el ta txera kokainha. N rabida N pergunta Sonia kel-la própi. Má kuza fika si, é stranhu pa un divogadu ser un pedófilu na mésmu ténpu ku un prosésu abértu pa tudu mundu aseita pa dexa-l ser un divogadu ta mostra pulísia ka tudu mundu. Kel-li é ka fixi nau. And then es traga nha prosesu, e prende nha dukumentu, e fika ku nha dukumentu. N ten munti tenpu ta kori tras kel dukumentu ki e fika-m ku el i na estraga nha prosesu ningen ka faze nada you know kontra el. Es protiji-l. Dispos ki es sai ma el é un ma el é un pedófilu, tudu mundu sabia kel-li, ti ka es kubri-l, es protiji-l pa es ka prosesa-l di nha prosesu ki es straga, di tudu danus ki e faze-m. Fika si un bes bai, you know. Ya, nton nu ta agradese kel informason li, purki é kela ki N kria obiba, purki duranti 2020 a 2025 e trapadja un monti di algen na pé, el komu prusesu na tribunal e divia tomada karton di di suspendedu karton o ifisiensia di advogadu i ativu. Porque era kela ke pa fazeba, porque já bu ka ta entrá na es problema la di atrazu na bu vida e dispôs ku ganda di pou di ba paraba te gosi di bu pode staba la pa pa psikiatria ou kuza porque é um prosesu ki ben di longu ku a paranoia ku en live ku mi ki da monti problema ki algen ti ben ben tenta intimida-m ki N pega N blokia pamodi mi é ma dodu di ki bo inda. Pamodi mi N ka ta dimiti ningen pa intimida-m, désdi ki nu sta na verdadi, bu sa ntende? Nton, gósi li bu sta li, ki N ta spera ki bu ta, tudu bus kuza ta kóre ben. Kuzê ki bu krê fla povu di Kabu Verdi en relason a es prubléma di abuzus di seksualidadi di kriansas? Kuzê ki bu ta odja, kuzê ki bu ta fla-nu sobri kel-la konparandu ku na Mérka? Kó bo vive li na Mérka, se na Mérka kuzê ki es ta fazeba el? Fla-nu la pa nu ntende. Se na Mérka ki e entraba na un kadia. Tipo, primeru lugar, juíza ka ta staba linha ku el asi. Es ta odjaba kuandu ami mi N odja mi el faze-l 3 bes. Sa intende? Na kel primeru bes propi, el ten ki ba rejista ma el é un pedófilu ora ki el sai di kadia. El ten ki ba rejistaba, el ten ki da nomi, el ten ki check-in, el ten ki tudu kau ki el bai ki el tipo ba tenta mora, el ten ki ba check-in na algun lokal ki ta fla ma el é un sex offender, ma el é un pedófilu, algun kuza asi. Sa intende? El ten ki rejistaba Sex ma el é un offender. pedófilu pa tudu mundu. Yeah, pa tudu mundu pode sabia ma ma el ma el é un pedófilu. Kel-li ka pode ser nada, el ka pode ser nun segredu, sa ntende? Tudu mundu ten ki sabia el éra kenha. Agora, óra ki el ba, tipu, kadia, rapás tudu ta daba el na ku, el ta pasaba un un sufrimentu ki el ka ta konsigiba viviba dentu dentu population ku tudu mundu. Pamodi guarda própi ta fla rapás, odja, Dja ben un rapaz li, el é un pedófilu. Se fika li djuntu ku nhos, pamodi nhos é so mufinus, anhos é pedófilu mora el. Tipu asi ki, ki guarda propi ta flaba rapaz. Rapaz txiga ta. Mo, e ta panhaba txeu. Se fikaba na unit djuntu ku rapaz, e ta staba un un puta di rapaz, tipo, bu ta pon dinheru na nha konta tudu mes, N ta guarda bu kosta, ou, you know, bu ta bu ta laba-m ropa, like, it's like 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 a little bitch dentu kadia, pamodi ses larga-l vivi djuntu ku es, dentu population ku es. Other than that, e ka pudi fikaba djuntu ku es. Sa intende? Ma e e ka ta pasaba nada suavi na kadia, pamodi rapaz ka ta aseitaba kela. Ago, li na praia, rapaz tudu ta kolabora ku el, pamodi es é so pedófilo sta na kadia djuntu ku el. Es ta manxe, es ta juga karta, es ta konta parti, e e e ki na Kau Verdi é lamentavel. Sa intende? Ya, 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 ok. Stranhu. Ok, nton thank you pa bu kolaborason, pa N pode ben termina live. Thank you, ok? Forsa la meu. Ok, Love you. força. Yeah, okay. Thank you. Thank you, man. Thank you. Tchau, Thank, my love. yeah, thank you. Thank you. Easy. Thank you, man. Thank you. Thank you. Ok, Ok, tchau. bye, bye, bye. Gente, kel Roberto li passa pa cadeia li na América. El é diportadu pa Cabo Verde. E tive se stória, e paga se, se, se sentensa, es manda-l pa Cabo Verde, e pasa situason difísil, e muda se vida, gósi e sa ta luta pa el sobrivive di melhor manera, pa el ten ses bens, ses eransas, di u ki e ten direitu. É un gaju ki ka sa bebe, ki ka sa fuma, ki ka ta sta na droga, ka ta sta na loukura. É un gaju normal gósi na sosiedadi. I el e fala-nu un poku sobri stória di un pidófilu ô un algen ki ta viola kriansa na Mérka. Se prubléma é ka sta fóra kadia, prubléma é sta déntu di kadia. Purkauza mésmu pulísias di kadia ta pasaba informason pa otus, pa prézus ki sta la, ki kel algen ki ba kadia ki deta ku minininha várias vezes, mininu minor. É un algen duenti. Nton, na kel kumunidadi déntu di kadia, es ka pode adimiti un pidófilu ô un violador di kriansa pa sta ta vive na normal djuntu ku es. Pamodi? Bo bu ten ki sta, sima es ta fla, atun é ku atun, tubaron é ku tubaron, txitxaru é ku txitxaru, tudu pexi, tudu, tudu ser vivu, lion é ku lion, kabra é ku kabra. Krokodilu é ku krokodilu, elifanti é ku elifanti. Nton, na kategoria, na kadeias alimentar, kel-li bai mental, na ser umanu ten kel-li dentu di kadia. Na kadia, na Merka, si abo bu viola mininu a kadia, abo ku entra na kel kadeia alimentar, ki é spiritual ki N sa fala nhos, ki es tudu ten ki ser. La na kadia bu ta atxa algen ki roba karus, algen ki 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 da tiru, algen ki ta bende droga, algen ki kumete várius krimi. Kel-la é ses grupu di bandidéza. Un pidófilu ô un algen ki ta viola kriansa é ka bandidéza. Bandidéza, krimi di bandidéza é roba, bende droga, fuma droga, asalta karu, asalta loja, asalta kaza, i roba karu i faze kes tudu koizas ki bu ta faze ki é, é un kela ka ten nada a ver ku bu vida seksual. Abo é un omen, ma bu ka pode deta ku ninhun mininu, ma abo ta faze tudu kes mal la. Kela é kategoria di dentu kadia di na Merka. Si abo é un pidófilu, ku bai la bo é un duenti. Si es ka toma midida ku bo, es ta konsideradu kuma es tudu es pidófilu, pamodi es sa ta kolabora ku bo. Nton es ten ki rabenta-u ben rabentadu. Pa es mostra-u pa nunka más pa-u ka ba entra na ses meiu. É sin ki ta funsiona. Ti dentu di kadia ten kategoria. Na Kabu Verdi, si na Merka dentu di kadia ka ta setadu pidófilu pa sta na kadia djuntu ku kenha, kenha ki sta na sela, na un sela, si el ba podu djuntu ku un algen ki ki ta bende droga, ba podu un pidófilu djuntu ku el, el própi ki ta mata-u. El ka ta el ka ta adimiti-u própi. Pamodi el ka pode sta djuntu ku un pidófilu. É un koza ki é stremu. Agora na Kabu Verdi, pidófilu ta ser advogadu, pidófilu ta ba da aula, krimi na tribunal, tribunal prusesu ta kore, aí el sa ta ba kaza vizita, el sa ba paródia, el ta ben Merka, el ben pasa féria, el ta ba Mai, el ta ba Bovista, el ta viaja, el ta ba tudu lugar, aí el el ta kontuina ta deta ku mininus i ku kriansa. I u ki é inkrivel é el é un advogadu ki toma prusesu di várius algen, sugundu informason ki Roberto da, Es straga prusesu di várius algen i e toma dinheru di prusesu e ka tirmina prusesu. I Roberto ta fla ke ten prublema di álkol, di droga, kel é otu prublema. Ma N sa mostra nhos kel é pa nhos odja ki na Kabu Verdi ti advogadu é pidófilu. Na Merka si abo é advogadu abo bu ta deta ku kriansa. Sta-m nen na kadia, nen kadia bu ka ta txiga. Bo ta txiga un dia es ta mata-u kel otu dia. Si abo é advogadu, abo é pulísia, abo é ária di justisa, di lei, pa bu ta deta ku kriansa, bu péna é inperduável. Pur isu ki N ta fla nhos, kantu N sa tirmina vídiu, kantu pidófilu ki sta dentu di kaza di família na Kabu Verdi, na Txada Santu Antóniu, na Txadinha, na Várzea, na Terra Branka, na Tratxapeu, na Palmarexu, la Monti Vermelhu, la na na Txadinha, na Fazenda, na Paiol, na Lenkatxor, na Kastelon, na i na Vila Nova, na Muinhu, na Eugênio Lima, na Ponta d'Agu, na Txadinha Pires, la na Txada Tras, Txada Grandi Frenti, na Len Ferrera, na São Pedro, na Kalabasera. Si nu ben repara, pidofolia na Kabu Verdi ou violadores di menores na Kabu Verdi sta na tudu komunidadi di Kabu Verdi. N fala nhos kel-li na Praia, N ka fla-u na Somada, na Tarrafal, N ka fla-u na Mai, N ka fla-u na Fogu, N ka fla-u na Brava, N ka fla-u na Santu Anton, N ka fla-u na San Nicolau, N ka fla-u na Bovista, N ka fla-u na Sal, N ka fla-u na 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 São Vicente, N ka fla-u na Nhos sa ta odja. Nton, nu tene un prubléma gravi ki nunka nun guvérnu di Kabu Verdi toka nel. Nu ten pulítikus ki ta vive di kriansas. Ten kazas ki es ta frekuenta governantis. Nu ten prublémas gravi. Por enkuantu ki na Kabu Verdi pulísia judisiária ta investiga kuzê? Droga. Barku di droga, trafikanti di droga ki ta mata Kabu Verdi, é sô kel-la. Nu tene padri pidófilu, nu tene pastor pidófilu. Jenti, nu tene gravidadi dentru di nos sosiedadi ki é prisizu un trabadju di fundu. Nu tene pai ku pai pidófilu, tiu pidófilu, irmon pidófilu ki pode viola se irma. El é duenti. Sima irma di Amadeu pâpia, ki fla ki un pidófilu ta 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 satisfaze se prazer sô di odja, sen toka. Un mininu di un anu, dôs anu, três anu, kuatu anu, sinku anu, seis anu, seti anu, oitu anu, novi anu, dés anu, onzi anu, el fla-m dozi anu ti trezi anu. El fla di trezi anu pa baxu ta konsideradu pidófilu. Agora N ta fla nhos gó, kantu pidófilu ki Kabu Verdi tene? Kantu mininu ki foi violadu pa mininu, pa algen grandi ki di? É un prubléma. É un prubléma ki ka sta ligadu. Sta un monti di mininu ta violadu tudu dia i ta fika boka kaladu. I bo ki é mudjer grandi, nhos fla-m, nhos fla nhos kabésa, ka nhos fla, nhos fla nhos kabésa, kantu di nhos ki é violadu? Ki nunka bu ka ta revela verdadi. N ta dexa kel-li pa Ilha do Fogo. Algen di Fogo. Fogo é ilha más sklarisidor sobri pidofilia i sobri violason di kriansas. Purki na Ilha do Fogo justisa ta funsiona i dinúnsia ta fazedu. i lei ta kunpridu en relason, ainda ki é ka 100 pur sentu, ma ilha na top di kontrolu sobri situason. É ka pa, é ka pa fla Fogo ten más pidófilu, nau. Praia ten más pidófilu di ki Fogo más di 20 bes, pamodi Praia ten más di 200 mil populason tudu diskontroladu. Komu Fogo é pikinoti, tudu koiza la mesmu ta dadu konta, nton es es ta papia, algen di Fogo ka ta nguli. Algen di Fogu é dodu ma é dodu ora ke ta fla verdadi e ta fla algen di Fogu algen di Fogu ta mori pa papia propi es pior koiza ki ten bu kumeti un krimi frenti di algen di Fogu pamodi es es ten ki papia kela é un izemplu di un komunidadi mo na Merka si es oiau ta mixa na rua si es oiau ta mexi ku mininu ka ten dia un merkanu fika kaladu pamodi ta xinti vitima di bo nton pur isu ki na Kabu Verdi nu tene na mai maia di kes ilha ki ten pidófilu i violadores di kriansas ki ta fikadu boka kaladu. Propi. Família ta skonde pidófilu i violadores. Es sabe ki mininu foi mexedu pa irmon ô pa irma ô pa primu ô tiu, ta fikadu kaladu pa ka poi família na vergonha. Kel mininu ta fika ku prubléma pa réstu di ses vida. I kel-la é ka sô na Maia, na tudu ilhas di Kabu Verdi, má na Fogu é di kes ilha ki más ta revela. N ta da un parabéns a Tribunal di Fogu, N ta da un parabéns a pulísias na Fogu, N ta da un parabéns a kumunidadi di Fogu pa nhos tudu, purki nhos nhos sa konbati es prubléma li, purki prubléma di violason, prubléma di agreson, prubléma di pidofilia é un prubléma di tudu i todus, i soluson é tudu i todus. É ka Ulisses, é ka Zé Maria Neves, é ka tribunal ki sa ta ba rezolve es prubléma. Nton, é un trabadju konjuntu, purki é prisizu povu di Kabu Verdi ten konhisimentu des matéria li real. É ka sabe ke pamodi ta kontise, nau, real. Kual é u sentidu di prejuizu ki kela ta leva a família, a komunidadi i a Kabu Verdi? Purki nu ka pode ben ten un futuramenti más prufesor pidófilu, más médiku pidófilu, más dotor pidófilu, más advogadu pidófilu. É un konbati ki é pa faze di gósi di mo kel nha amigu ki nu kria djuntu desdi mininu el ta viola algen. Desdi mininu el tinha kel seka la. Kel-la ka dia dos ves di violason. El é ka ten, el ka ta aguenta-l. É un puder ki ten riba di el, é un spiritu ki ta dumina-l. I kaba óras ku ta bibi, bu ta fuma, bu ta sta na paródia, bu ta konsumi droga, é pior. Ason é más gravi. Nton, N ta para pa li. Kel-li sugundu live ki N sta faze oji. Kanal Voz di Povu é un kanal ki nhos tudu imigranti deveria toma atenson muitu a sériu. Purki es kanal li é salvason di bo. Es kanal li é salvason di bu família. Es kanal li é ka nuvéla. Es kanal li ka ten bazofaria. Nhos ka ta odja? Alex ka ten bazofaria. Nhos é mo ki N sta. Alex ka ta sta. Alex ta preokupa ku nos povu. Pur isu ki N ta kridita ki nos é un povu intilijenti i ki nu ta muda es mentalidadi. Ma é prisizu ku un kanal di kel-li pa transforma menti di Kabu Verdi. Pulítiku ka ta muda Kabu Verdi. Partidu ka ta muda Kabu Verdi. Es é disgrasa di Kabu Verdi. Ki ta muda Kabu Verdi é nos mentalidadi. É pur isu ki N ta kridita ki nu sta na un bon kaminhu. Unidu anos é más fórti. Nhos konpartilha es vídiu pa salva otu algen ô pa ten konhisimentu di realidadi di nos povu. Purki mai ka ten psikólogu, ka ten psikiatra, Fogu ka ten psikólogu, ka ten psikiatra, Bovista ka ten psikólogu, ka ten psikiatra, skólas ka ten. Nu ka ten. Mai ten dos dotor, klínika jeral. Un ilha di kuazi 6 mil algen ka ten un un klínika di psikólogu i di psikiatria ô psikiatra. Ka ten na mai. Djentis, kuzê ki kel-li ta rifletiu na bu kabésa? Nhos responde-m. Un ilha di kuazi 6 mil populason sen un klínika di psikiatra ô psikóloga. Propriamenti bu ta fla un algen, Nha mai, ki bu sa ta ba faze un tratamentu na un psikiatra, el ta fla-m, Dexa disparati, abo, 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 abo dja bu doda. Konseitu di un povu ignoranti ka ta evolui. Kabuverdianu ti na Europa, ti na Merka. Bu ta fla-l, sabe psikiatra pa ba faze un psikanálise ô un koza, el ta fla bus amigu ma abo tene prubléma mental. Pamodi abo bu sta dodu, pamodi bu ba psikiatra. E ka sabe pamodi bu ba faze un autoavaliason. Ke sima bu ta ba djobe si bu tene prubléma na stômagu, bu tene prubléma na fígadu, bu ba faze si bu tene prubléma mental, pa bu djobe bu storial, pa bu konxe bu kabésa. Mi N ba psikiatra várias ves. Nha psikiatra mostra-m di undi N ben, ken éra nha pai. Ken éra nha mai? Ken éra nha primus? Ken éra nha irmon? Ken éra nha profesóra? Ken éra nha padri? Ken éra nha pastor? Ken éra nha vizinhu? Ken éra nha kumunidadi? Pamodi N ta da-l tudu informason di mi, di undi N ben, ai el ta ben faze un balansu konsienti, balansa i amuson. Nton nu ten ki ten kel balansa li. I kuzê ki é nos storial? I el mostra-m di undi N ben. N sabe un poku sobri Alex. Abo bu sabe un poku sobri bo? Ô bu ta pensa ki é bo mê ki ta ser psikólogu di bu kabésa? Psikiatra di bu kabesa. Kel-li é sô na louku ki ta kontise. Kabuverdianu intilijenti ti dimás. Agó bo ku prubléma mental, ku prubléma taradu, abo duenti. Pur izénplu, mi N ba nha psikólogu, N fla, mi tudu bês ki N ta bebeba, si N ka involve, N ten ki masturba. N ten prubléma na séksu. Pô-m invioladu na mininu pa algen grandi, pa mudjer. Mi N ten prubléma, taradu. Kantu N ta pâpia kel, el mostra-m, el faze-m intende, el faze-m ikilibra. Djenti, dja N ten más di 5 mês, más, axu ki mutu más, N ka masturba pela primera vez na nha vida. Ami ku mudjer dentu di kaza un bês, a 5 ou 6 mês atrás, mudjer la di riba, detadu riba di kama, mi ta masturba na kuartu banhu. Bu ka kla pa N ten prubléma mental? Kel-li N sa ta fala nhos nha storial, pamodi bu storial. Ora ki masturba, N ta bai N ta fla nha mudjer, Poxa, masturba. El ta nbrasa-m, el ta fla-m, Alex, é normal, é normal. N ta fla-l, é ka normal. Ami ku bo, nha mudjer sexy, bon kadera, bon tudu kuza, sabi. Ami na kuartu banhu ta masturba. Aí el detadu riba di kuartu banhu, na primeru andar. Djentis, kel-li é un situason ki nu tene gravi. Dja N sta ku uns 5 ô 6 ô 7 mês, N ka masturba. Tudu dia N ta ora, N ta pidi Deus. Deus djuda-m pa N guenta es duénsa ki N inxinadu na nha povu, pamodi na mininu nu inxinadu ten un monti mudjer, nu inxinadu ten séksu, nu inxinadu disvaloriza mudjer, nu masturba nos ku nos. N ta lenbra mi na mininu, anos 6 rapás ta xinta róstu ku róstu, en sirkonferénsia, en sirklu, pa nu masturba, anos ku 14, 15 anu, poi kal des ki ta kaba primeru. Abo ke kla bo nos tudu ten ki da prublema. Nhas amiga tudu ten prublema. Ma mi grasas a Deus N bai psikiatra. E faze-m es analisi. N kontinua ku nha duensa, ma gosi N sa ta supera midjor. Pamodi N tinha un pergunta ki N ta fazeba nha mudjer senpri. Ami N sabe, kel-li kel-li kuza ki N sta papia ku nhos. Tudu omi ki ta masturba ta trai se mudjer. Ka ten un ómi ki ka ta masturba ki ka ta trai se mudjer. Si abo bu ta masturba sen mudjer djuntu ku bo, imajina un mudjer fiu dental, boa, kadera gros, korpu divididu, mama trinkadu altamenti, nhos dos dentru di un kuartu. El txiga entra, bu sta na otel, abo si abo ta masturba bu mon, imajina un entra algun kuza finu, un roda altamenti. Ki loukura! Bu ka ta deta ku kel mudjer? Si kre bu mudjer sta na kaza. Pur isu ki N fla-u, nha prubléma éra kel-li. I ami, N sa ta vense es duénsa ki tudu kriolu ten, ki nos tudu é taradu. N leba vídiu na kel pontu li purkauza nha objetivu é konhisimentu. É ka kuzê ki bo bu ta pensa, má é kuzê ki abo bu ta inkuti pa bu rezolve bus prubléma através di tróka di spriénsia. Seja livri, seja indipendenti. Ser homem, ser honesto, procura verdade, a verdade nos libertará. É ka fla, oh Deus ta djuda-m. Es problema li di viola mininu, di trai nos mudjer, di ka é un diskontrolu ki nu ten na nos sosiedadi ki é normal. Nu ten un sosiedadi podri, nu ten un sosiedadi ki ka ta rispeta, ki ka ten limiti. Ainda ki bu amigu sabe ki kel mudjer é bu mudjer, el ta konkista-u bu mudjer, sabendu ki el é bu amigu, el é konxe bu mudjer. Nu ten un sosiedadi puxa-puxa. É tristi. Advogadu, injinheru, juís, prizidenti da repúblika, José Maria Neves fladu, Sinhor, kual é mural ki sinhor ten? O sinhor troka di mulheres komu trokar di kamizas ô di kuekas? Na parlamentu. Prizidenti da repúblika, kantu pikena el ranja na se vida? Dipôs ki el subi kes José Maria Neves, kantu mudjer el deta kel? Agora, óra ki N papia sin, nhos ta dimira. Kantu mudjer Ulisses deta kel? Kantu mudjer Abraon deta kel? Kantu koizas ki kontise? E troka di lura pa kel otu mudjer, fladu e pegadu ku kel-li, e faze monti lokura. Kantu prizidentis di kanbra ta deta ku mudjer? Kantu mininas ki prizidenti di kanbra ta deta kel? Kantu mininas ki vereadoris ta deta kel ku diputadu? Gentis, nhos ka ten noson na ilhas. Ten un mos ki fla-m, N ka ta fla nhos é na kel konselhu. El fla-m, Alex, nha primu é prizidenti di kanbra. Mo kada dia ta kume un minina na zona. Pamodi é taradu. Óras ki ten mudjer el ta fika ta baba. El goi prizidenti. El ta promete-l un txon, po. El ta promete-l un lisénsa, kel otu po. E ta promete-l pamodi e ta da-l un un dinheru baxu mesa, po. E ta promete kel otu, ah, bu ta ben bu ta fika ta linpa-m nha kaza, po. Kel otu, tudu, tudu minina ki pasa pa se gabineti, tudu e ta kume. El é prizidenti di kâmara. Agora nhos fla-m ki futuru go bu ten ku un prizidenti ki ta kume-u tudu minina na zona? El ki é donu, el ki é nhu rei di kumedor di pikenas na se zona. El go é prizidenti di kâmara. Kai novu go é rapazinhu. Tezon ta mata-l. Agora, kel-la ki ta ser nha prizidenti, ami N sabe el é kenha. Ami dja óki N ta odja-l, gosi di óki N ba Kabu Verdi futuramenti, ki N odja-l undi N kontra na lugar, N ta fla sin, Gaju la meste tratamentu. Si el xinta ben pabia ku mi, pode N ta fla-l dos kuza. N ta fla-l, Bo bu tene prubléma gravi internu. Si bu ka trata, bu ten prubléma gravizísimu. Purki un ómi, kandu bu ilejedu komu primeru-ministru, ô komu un prizidenti di repúblika, ô komu un ministru, ô komu prizidenti di asenbleia, ô komu un diputadu, ô komu un vereador, ô komu un prizidenti di kâmara, abo bu ten ki ser un izénplu na sosiedadi. Bu ka pode ten un prizidenti di kâmara, un prizidenti di repúblika, un primeru-ministru ta kume minininhas. E ka ten futuru pa país. Un rei doidu, un rei pervertidu, un rei ki ka ten responsabilidadi, povu ta sufri. É kela ki ta kontise na nos komunidadi. I dispos nu tene un sosiedadi tudu duenti, tudu pobri, na mizéria, sen trabadju, droga, álkol, prostituison, festival, noitada, paródia, dizonestidadi, mintira, tra vantaji, manipulason. É kela ki é nos sosiedadi. N ta dizeja nhos tudu muitu boa tardi, muitu boa noiti. Vídiu fika longu, mas vale a pena. Kel-la é ka nuvéla, kel-la é realidadi di un povu sen rumu, sen direson. Sô Deus ta salva-nu. N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, muitu boa tardi. Thank you.